Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta, o playa di alegria, rosea pa viajero, por di leu o fo'i laman, refugio solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo, y continente patera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar. Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, por di lewa fo'i lamá. Refugio pa solitud, puro y eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinación y esencia y deseo. Continente patera, trampolín abierto, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo eksistensia pekuliar, ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Ora bon dia, bon bini den den anfitrion no, nos ta anfitrionnan si, pero den e programa Ban Mas Profundo ku Tico i Ashley den e seri di entrevista ku nos koleganan na Hulanda, Javier ku Natalie ku ta den parti di atardi. E kantika aki ku kada bia mi ta promo di ripití, Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, no? E ta un komposishon sublime di Seth Wright, filósofo kaminda e ta bisa Kòrsou a sirbi komo trampolin pa mundu ku historia, inkluso kueba pa malechornan, e malechornan ka bende hende riba nos patria, e malechornan ka dominá nos pa saka lo máksimo di probecho i ta bolbe bin bèk pa dominá nos awor akinan, aunke kon nan grita ku nan ta respetá nos outonomia. Anto, den e programa aki, konstantemente nos liña kòrá ta komo hendenan patriótiko, hendenan ku stima e pais akinanan, buska hendenan ku por yuda nos komprondé mas kon nos por sigui promové henter e pensamentu akinan pa mundu por sa di nos historia. Nos tin hopi historia, nos tin hopi kultura, i awe nos ta bai riba un tema sumamente interesante, esun di e proyekshon di nos identidat nashonal a traves di kultura i tambe nos artesania i loke nos ta bende den nos marshinan. Nos tin promé ku tur kos Ashley huntu ku nos awe minta. Ashley, bon bini den e programa importante aki. Tico, bon dia. Un felis dia pa bo i un felis dia tambe pa nos amigunan di Facebook. Nos ke yama bosnan inmensamente danki pa tur e bon reakshonnan ku nos ta risibiendo. Bèrdat Tico, nos por bisa ku e programa Ban Mas Profundo, Ban Papia Kla ta ta kreando un un manera di hiba kòmbersashon ku hende riba temanan hopi mas profundo kaminda nos por saka lo máksimo di informashon. I awe trobe di ku a bolbe prepará un programa sumamente interesante pa nos pa nos amigunan pa asina nos por tende di e invitado ku nos tin awe, señora Emily Francisca. Un un eminente den e parti kultural, e parti di artesania na Kòrsou i tambe un artista Tico, pasobra e ta tremendo artista, maske ku hopi bia e no ta sali dilanti komo tal, pero e ta un tremendo artista i awe nos ke invit'el pa nos por saka tur informashon ku tin pa nos komunidat. Maxim Great Emily, felis dia pa bo! Felis dia Holly, kon ta ku bo? Emily, nos kontentu di tin bo den programa awe. Bo a puntra mi kiko nos ta bai hasi, mi di ku bo sinta huntu ku nos pasobra liña kora di nos bida, Ashley ta pinta, Ashley ta duna les, mi liña kora di mi bida ta ku nunka mi a warda ningun hende paga mi pa hasi nada. Meskos ku nos ta hasiendo e kòki boluntario, nos a registrá un kantidat di kos ku a tuma lugá riba nos isla, anto ku awe ta para pa Ekspreshonnan pa nos komprondé ta ken hendenan ta. Anto mi kier a kuminsá ku esaki, Emma. E proyekto aki ariba sierto momento por a bira kristalisá i mi sa ku bo un ròl klave den e bo ta ta SG na enseñansa. E proyekto pasobra ta asina ki e lugá tabata dekaí pa finalmente e bai haña su forsa asina ki huntu ku un komparashon ku a bini entre Hulanda, Amsterdam, Kòrsou i Monumento. Emily, konta nos un tiki di esaki. Heta, basta, kuantu aña pasá ti ku dos? 2013, 2004 òf diestres? Dieskuater, no? Nos tabata tin un proyekto, òf Kòrsou ta tin un proyekto hopi interesante i nesesario ku tabata Sociale Vormingsplicht. Ke men formashon nesesario pa hendenan ku ta kai for di enseñansa. Anto e proyekto ke a kuminsá segun mi na 2004, sinku, 2005, anto el a keda evaluá dado momento nan a parti den Sociale Vormingsplicht ku militsi. Bo ta kòrda ku un parti di e grupo e ora ei a bai kai bou di e militarnan, anto e pida aki segun mi ta militsia tum'é over. Tiko ta korekto? Mi ta tende bo mas. E e milisianan di Kòrsou ta tin e forman ku a guia e hóbennan akinan pasobra komo yu di Kòrsou el a sabi duna un struktura na un grupo ku a kai afó, anto ku a ser usá spesialmente den e proyekto klave akinan ku a konsistí di hopi kos ku awe nos por mira un área di Fort Beekenburg asina bon restourá, ku e úniko peliger ku no a sigui traha riba e parti di seguridat, ku ta un área sumamente peligroso, pasobra hende ta yag riba hende ku bai den e área aki, i ku tempu mi ta spera esei tambe wòrdu solushoná. Anto, pero esei ta, esei ta lokual mi ta haña ta e, komo ta bisa, e handicap di mas grandi ku nos tin. Pasobra si bo wak na inisiativa, kosnan ku a wòrdu kuminsá pa yega na un bon resultado pa Kòrsou, segun mi nun pais no hasi mesun tantu ku nos. Pero e kontinuashon kaminda nos ta mantené lokual nos tin, desaroyá e kos ku tin pa e bira, pa e keda mantené e balor ku bo a krea, hopi bia ta kai afó. Anto ta p'esei nos kosnan no ta no ta parse manera nos tin hopi kos balioso i importante, pero nos tin si riba e tereno kultural òf di historia e tipo di proyektonan aki ta asina importante pasobra e e kada un elemento manera e Fort Beekenburg aki ta konta un parti asina supstansial di nos historia ku ta importante pa hende sa ke men laga nos bisa pueblo en general Konosé e storianan. Anto e úniko manera ku pa bo hasi esei ta dor di hus'el hasi e funshonal bèk. Den e kaso ke Asia Funshonal a logra i lokual bo ta bisa awor aki ku e e siguridat no tei ki ora ku bo tende radio bo ta tende atrako mi no sa tur sorte kos ku ta pasa rondó di e área ku ta pone ku tòg e no ta wòrdu usa optimal. Ta ya nos tin ku wak pa nos ta basa e pida i si Tico. Ta Fort Beekenburg kerido Amigunan di Facebook, Fort Beekenburg ta un área sumamente klave. Fort Beekenburg ta klave pa e echo ku akinan Murray haña su derota for di Luis Brion i tambe Manuel Piar ku a forma un ehérsito huntu ku e hulandesnan pa drenta ku tiki hende. Si Murray ta sa ku ta ku tiki hende asina Brion a drenta, lo el a resistí. Anto e punto klave ku nan a logra hasi ta ku nan a logra drenta den e área di Seru di Kabritu, Kabrietenberg, den un área kaminda nos ta bisa meskos ku un outo tin un blende hoek, e seru tambe ta tin un blende hoek ku a permití nan yega riba, kore i heridá e. E sòldánan di Murray ku a disidí ora pa bai mes ora e fortalesa pa dje nan drenta e barku, pasobra una bes ku Piar ku Brion kohe e área ei, e chèns pa nan bati retirada ta tiki. Awor esaki nan ta parti interesante di nos historia. Bo por hasi tournan den área di Cabrita Berg. Bo por revivá e bataya neinan den área di Cabrita Berg. I es pa bo mira algun kos ku bo hasi. No lo bida, Murray ora el a sali for djawe ku el a huli hui bai, el a muri na Klein Kòrsou, kaminda nan a der'é na Klein Kòrsou. Despues na 1807, inglesnan ta bin bèk bin konkistá e pais i keda su di dos periodo. Mi ta bisa esaki ta importante pasobra e proyekto chikiti Limpia, kita infrou, kondishoná, drecha e strukturanan pa nan no bai pèrdí tabata un stap asina klave pa e ta manera ta awor aki. Anto e liña kòrá di bo ta ku ora bo no ta funshoná mas akinan e liña kòrá ei tòg ta keda den bo kurason. Sigur ku si. Sí, dus bo ta mira ku Kòrsou tin un historia masha masha riku mes, pero poko poko, manera antes ami ta haña ku tur hende ta papia riba tur e kosnan aki, pero awor aki e no ta wòrdu menshoná, ke men hopi bia nos no sa kon riku nos historia ta. Anto e rikesa un hende ku òf un pueblo ku ta konsiente di kon riku su historia ta tin hopi balor propio, nan ta sinti nan mes masha kos, nos nos sa ken nos ta, nos ta hopi, nos ta grandi. Pero si bo no ta na altura, pasobra un ta, si bo no ta na altura, anto no tin hopi oportunidat pa e tipo di elementonan aki wòrdu tresé dilanti dor di e komunidat, bo ta keda sinti manera bo ta inferior. Kaminda e yu Kòrsou no mester ta sinti su mes inferior na niun hende ni nada, pasobra ta hopi kos nos tin. Así. Emily, bon dia, pero atrobe um, mi ta contento ku nos por conversa asina aki, maske ku nos tin e, e COVID, pero nos por papia toch. Uh, Emily, um, e hecho ku bota bota bisa ku nos no mester sinti nos inferior, anto bo nos nos tin asina tanto kos pa ofrece. Pero un ta for di kuminsamentu Esaki ta ta kuminsá ki men fe kuminsamentu mi ki men un ta for di e kuna di e mucha for di edat di sero pa kuater, kuater pa seis, seis pa diesdos un ta feiná nan e asuntu tin ku kuminsá kon bini anto den nos sistema di enseñansa no tin un formashon pa e mucha por sinti ku e ta superior na tur kos e ta patriota. E konosé su historia i tambe e por bira ken ku e ke bira. Bo ta bisa ban, bo sa un programa yama, nos programa awor aki ta yama Ban, Ban Mas Profundo. Sí. Toch? Sí, korekto. Wak, lokual bo ta bisa Ashley sin mas i sin duda Ta ta asina e ta. Fo'i yòn, manera nos rondó di nos den Karibe, Sur Amerika, bo ta mira kon e mucha ta haña tur e konosementu ei ku e paplepel, manera nos ta bisa na hulandes. Anto p'esei nan ta lanta ku hopi dignidat. Na Kòrsou a ta mesun kos, nos tin ku sabi fo'i trempan, pero awor aki nos generashon, pasobra nos ta mas o ménos mesun edat, Ta segun e delaster generashon kaminda nos mayornan ku nos wela ku nan welanan tabata ta hinka esaki den nos. Nos mes, mi ta kere ke men hendenan boi nos bai abou, no ta na altura di e storianan pa nan duna nan yunan. Despues di nos bo ta haña bo ku e generashon di hendenan ku tabata ta traha masha hopi, mas tiki ora na trabou, e sistema kaminda famia, wela ku etcetera tabata kria muchanan, pasa historia oral for di generashon bai generashon a kuminsá kita. Anto e ora ei e mucha no a haña e informashonnan aki komo balor pa forma nan komo hende. Ke men, mi ta haña ku ta fo'i mucha e mester hañ'ele, pero nos pregunta awor aki ta ku mi ta kere ku e trabou mester ta, ken ta bai konta e mucha nobo e storia pa e lanta ku e dignidat nesesario? Ken ta bai kont'é? So e hende ku tin ku bai kont'é ei mes tin ku haña e formashon, informashon, edukashon nesesario pa por hasi e trabou. Ashley, bo ta kumprendé? Emily, wak, mi ta komprendé, pero awor aki bo mes ta bisa, e mayor ta traha hopi ora, e mayor, e wela no por duna e historia mas pa En tei den picture mas tampoco, eh? Mi ta komprendé. E ora ei, anto unda e sistema di formashon, e sistema edukashonal ta, unda e bukinan di historia di Kòrsou ta, unda e Unda nos héroenan ta registrá den bukinan pa nos por pa nos pa nos por pasa nan na maneranan karikativo, komik kómiko na e muchanan. Bo por bo por hasi un historia di Brion na un manera karikativo na un mucha di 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 Lushi Skol. Bo por hasi un un historia di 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 Pierre Louver òf di kualke un di nan karikativo na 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 moda di mucha chikitu, pero. Hasi karikatura. Karikaturanan pa asina e mucha por komprondé ken su heruenan ta. Wak, mi ta pes ku Ash, wak, lokual bo ta papia ta un kos ku ègt nos sa. No ta asina si ku nos kosnan no ta skibí. Ke men, den chikí hopi hende a skibi hopi kos, hopi programa a wòrdu traha, desaroyá, pero di un òf otro manera e kontesta riba bo pregunta ta, Nan no ta sali, nan no ta yega den skol. Tin kaminda ku nan a yega den skol mes ku nan no a wòrdu usá. Nos ta nos ta awor den un den un sí, ta bèrdat. E e e esfuersonan ta keda wòrdu hasí tambe, no? Pasobra na e momento aki mes nos ta bezig ku un un proyekto ku EU-desk kaminda ku nos mester bai hasi algu ku henter Karibe pa Como ta bisa duna realce na e cultura, elementonan cultural di tur e paisnan. Bo ta mira den nos conversacion ta bin dilanti cuanto material nos a desaroya, ki tempo, ke men bo ta tene henter e historia di e desaroyo, pero e no a yega cerca nos, e no a yega ni cerca por ehempel op cierto cos un ami cu ta asina meti den e totalidad. Ke men E kosnan ta skibí. Nan a wòrdu skondé, ke men nos tarea mester bira dado momentu ban saka e kosnan ei, ban ban hasi uso di nan, ban transformá nan den idioma i formanan ku e mucha chikitu por, komo ta bisa, trag'é, komprondé, ward'é den su sistema pa e haña e balor ke tin ku haña fo'i dje. Kosnan ku tin ku pasa ègt. Sí, a mi ta di akuerdo. A mi mi úniko punto otro for di enfoke ku Ashley. Ashley ta hopi bia ta bisa kon bin ken no a hasi kiko. Awor mi ta e mustra bosnan ku mientras tanto ken no hasi kiko no si ku stima Kòrsou ta hasi. Ban wak kumpara. Ban wak kumpara ku pasobra esaki ta e kagüey kaminda e indjannan indjan Curaçao Ku ta mará na e para ku nos ta yama para Curaçao, no? Ku a biba kinanan, ku ta dje tribu Aruak ora nan sali, e gran kasike sali for di Koro bin Kòrsou, e tabata baña aki denter nan. Anto nos ta traha un video ku hendenan ku ta konosé, e no tin mas. Ke disir di e punto un ta pa keda para warda ken ta hasi kiko, si no hasié ami ku Layo ya na te Bo, pero bo sa hasié Tico, bo sa hasi hopi. Ata, ata, ata e mesun lugar asina nan ku ta kambia di koló debí na su mineralnan ku tin. Sí. Ke disir di. E enfoke ta, ami mi formula di trata, mi ta brongosá historiadornan, mi no ta historiador. Mi ta brongosá kulturistanan, mi ta kulturista. Mi stima Kòrsou. Anto komo mi stima Kòrsou, mi no ta kere ku nan ta besi den enseñansa òf den esnan ku ta na mando, pasobra nan no ta interesá. Nan no konosé historia. Nan ta buska hamaikino, aleman, hendenan di otro pais pa representá nos den nos turismo, pero si nan no konosé e kultura, nan no por reflehá. Ta p'esei nos hasi e programa Cuba Week. Pasobra e pregunta, pregunta klave ta, kon nos ku ta stima e pais aki por pone e piedranan nesesario? Pasobra wak aki den Planifikashon stratégiko, un dje téknikanan ku a siña na universidat na Gran Canarias di nos studio turismo ta ku bo mester ta práktiko, bo mester definí vishon, mishon, strategia, anto bo planifiké den tempu wak kiko bo por bo por ehekutá anto unda e kontratiempo ta bini. Ora bo mira kontratiempo ta bini paso den Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta bai brek e proyekto, den Komersio ta lende ta bai brek e proyekto, bo ta bolbe bai bek ariba, drecha bo vishon, bo mishon pa kada stap ku bo dal ta stapnan konkreto. Anto e stapnan konkreto enanan ta permití bo dokumentá hende, prepará e materialnan, anto Ilustrá kosnan ku hopi bia nos no tin pasobra ken tin e potret aki? E potret promé ku a kuminsá traha, promé ku e grupo di Amsterdam a drenta. Ken ta kòrda ku ta tin un grupo di Amsterdam ku a drenta mes? Ken ta kòrda e ròl ku nos hóbennan ku a wòrdu di push out i drop out a hasi den esaki? Anto kon el a bin bira finalmente? Anto ora ta kla asina kinan e ministernan di Hulanda ku di Kòrsou a reuní riba esaki. Pero el a keda na e na esei. E proyekto tin di sigui move den e área aki. Ta nos mester dominá e historia pa nos ke kon konta otro di dje. P'esei mi a bin bèk riba rekordá e trabou ku bo a hasi. Pasobra e trabou ku bo a hasi tabata un trabou e por a parse no importante den sentido ku bo ta riba dje mas, pero e resultado t'ei pa nos mira. Ta p'esei mes Tico ta esei ta precies loke mi ta bisa. Si mi wak un hende manera abo, Ashley trouwens tambe, wak ne? Bosnan tin, Ashley tin hopi konosementu historiko, e tin hopi material ku nos por hasi uso di dje. Tico di bo mi no ta papia mes. E potrètnan a drenta den mi telefòn awendia, ti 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 ti, manera mil ta den tres otro, ok, Tico ta bezig. Dus nos tin material. Anto, manera, nos ta semper amigu, nos, nos tres aki. Si nos, mi ta imaginá mi inisiativa, ami ku Ashley tra plan manera shen bia, nunka nos un ègt kaba, pero Ende si, yega, pero no, e pero ta e ta yega yega si, e ta yega si. Ku awor aki nos ta bai tin tempu, nos tur tin tempu, so un par di nos a bira penshonado kaba. Nos por Por sinta ehèmpel, Sa beta normal mi ta fluit. Nos kuminsa tira puña ora aki. Nos por, ami ta kere ku e momento ta yega simpelmente pasobra nos ta konsiente ku un grupo basta grandi. Kiko e nesesidat ta? Ami ta bisa tur kos ku a resulta malu pa Kòrsou. Tambe a sali for di un nesesidat real di un otro hende. Mi no ta di akuerdo na moda e papia ku su nesesidat òf lokual el a hasi kuné, pasobra el a perhudiká nos hopi bia. Pero esei ta su kos. Anto nos kuenta, nos storia mester ta diferente. Anto e ora ei tòg lokual nos ke realisá ta bini. Bo sa kon e ta realisá, pasobra nos por, nos por. Ya den por trata kinan, ma no hende bisa kiko kiko e helikòpter ei ta hasi ei riba nan. Esei ta parti di e plan, pasobra si bo no kuida bo kosnan, ladronnan a logra ba un di e kayonnan pone abou. Sí, kon por laga? Anto, den koperashon entre Hulanda, Kòrsou i e grupo di marina na Kòrsou a usa e helikòpter aki pa subi e dos kayonnan ku a ser ku nan a purba moda di hòrta subi nan ariba i pone nan bèk ku awe nos ta mira nan ei riba. Nos ta ta einan Tico. Kon laga no, kon por laga. Pero ya, e punto ta, ta einan i dokument'é. Normalmente, i no ta un kritika, normalmente bo ta haña ku hopi kanal di televishon ta filma, pero ya. Nan no ta warda tape. Ami ta famia di Wawa guli papel, pero ami ta guli hard disk. Ami tin tur e material aki original pasobra nan ta skibi historia. Anto pa bo mira no, no m'a ofresé ya ta dos aña kaba, m'a ofresé na 2018 m'a ofresé Archivo Nacional. Digo nan wak aki, ami no tei, meskos ku mi amigu ke en paz descansa a bai i a entregá su materialnan na na Archivo Nacional, Alex Alberto, ami di ku nan tende ei. Ami tambe tin un kantidat di material ku nos por sistematisá ku ta kore e periodo promé ku mi a bin Kòrsou, so mi a keda binti aña afó, i tambe e periodo despues di esaki di materialnan históriko. Por ehèmpel, e área ku mi a bula ku helikòpter, ku mi a saka promé ku Ta Hilton so ta tin, un ta tin WTC, un ta tin Marriott, un ta tin Sonesta, un ta tin nunca kontina. Ke si tin áreanan históriko, te awe úniko kos ku nan mester hasi, pasobra mi a ordená tur kos ta, buska e hard disk ku ta kosta 250 florin, dame pa mi pas'é over pa nan. Te awe, ke sidi. Pero ki bo ta haña ta ku e proyektonan hulandes si ta saka fondo Pa hasi nan. Anto nan ta shepó nan, nan ta paga hende. Ami ta boluntariamente mi ke hasié pa posteridat, pasobra ta bon mi tin yunan òf nietunan ku gusta e área ku mi ta den dje, pasobra nan lo no laga p'e kòne ki wòrdu tirá afó. Anto abo konosé hende muhé. I asina tantu kos aki dentro nan si ami muri promé, nan ta rem òf nan. Anto ora rem òf nan, e kòne aki por bai pèrdí. Ke men mester, nos mester entra alié. Netamente, netamente esaki, no? Bo ta mira Tico i Emily, e e asuntu ta mantené historia bibu, tene kosnan ku sosodé riba bo teritorio laga pa otronan sa. Nos grandinan a siña nos esaki komo un prinsipio den nos den nos kultura. Kaminda ku nan tabata konta, Emily a bisa na kuminsamentu, Pasa konosementu i kuentanan na otro. Ta konta kuenta, den e kuenta ei tin un mensahe, tin algu. Semper mi wela a konta mi kuenta. Es mas, mama di mi wela tabata konta mi mas tantu kuenta ainda. I mi ta tin, mi tin e abilidat di keda kòrda kuenta. Esei ta un, un, un abilidat, un talento ku mi tin, ku mi ta keda kòrda kuenta. Anto esei ta bon. Pero Emily, nos ta, nos bai Colombia, nos bai Venezuela, nos bai Santo Domingo, nos bai Cuba, nos, unda ku nos bai den e region aki, bo topa un mucha chikitu di ocho aña, dies aña, diesdos aña. Bo puntr'é tokante di e área, bo puntr'é tokante di un estatua ku bo a mira ku bo no sa ta ken. Bo puntr'é kiko ku bo puntr'é tokante di su pais, E mucha ei por para einan i konta bo historia, e por konta bo kuenta, e por bisa bo ta ken e estatua ei ta, dikon e ta einan, e por splika bo hopi kos. Awendia, ora ku no mira mi muchanan, mi ta mira ku asta ora ku nan bai un speurtocht di skol, nan tin ku puntra e hendenan rònt ei ta kiko e kos ei ta, ta ken e hende ei ta. Ta kon yama e edifisio ei? Ke men nan ta hasi hende pregunta. Anto e kos ta bòltu. Mi mi ta mi mi ke pa bo elaborá un tiki riba esaki. Mi tin un mi tin un opinion masha masha personal privá riba e lokual e fenómeno ku bo ta menshoná ei. Ora ku nos muchanan hasi kuater aña no ku nan bai skol anto nan idioma mester kambia for di papiamentu bai hulandes, hopi kos ta pasa sikológikamente, emoshonalmente ku nos komo mucha. Anto den e temporada ei nos enseñansa ku en todo kaso tempu di nos tempu mester a bai na hulandes, ta hopi tiki informashon di kurason bo por bo por traga pasobra pa bo e proseso di Tradusí un kos na un otro idioma, bib'é, dun'é nifikashon pa bo, e ta hasi pa kuminsá e kantidat ku nos komo yu di Kòrsou por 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 komo ta bisa prosesá ta bira mas tiki. Pasobra para bon tin un proseso èkstra ta tuma lugá einan. Di dos, bo no ta bezig nunka, bo, ma. Makamba, bo no ta bezig. Nunka bo no ta. Bo no ta okupando bo mes. Bo no ta okupando bo mes emoshonalmente ku e materia ku bo tin. Di dos, e materia ku a wòrdu traha, fabriká, produsí pa nos haña, no ta nos a fabrik'é den nos tera, riba nos pais. Ke men E no ta kargá ku e balornan ku normalmente den otro paisnan ku bo ta menshoná si nan materianan ku ta usa den skol tin den dje. Ke men nos a wòrdu desaroyá komo hende kompletamente diferente for di e otro paisnan den Karibe, Sur Amerika, te asta Europa, pasobra Europa tambe ta ta atendé ku materianan ku tabata ta pegá na nan, na nan kurason, na nan desaroyo, na ken nan ta. Ke men kasi bo no por kompará nos desaroyo ku niun di e paisnan ku bo a menshoná. Mi sa ku bo ta huntu ku mi. Mi ta komprendé bo, mi ta komprendé bo spesífikamente, perfektamente, pero awor tin ku hasi algu na e kos ei òf tin ku lag'é keda asina? No, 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 no. Tin ku hasi algu na dje, solamente manera Tico ta bisa, Kasi tur bia nos ta nos den e posishon ku nos ta warda pa esun ku no ke hasi algu na dje hasi algu na dje, anto e no ta pasa, anto eri nos ta den e posishon pa reklamá pasobra e no a tuma lugá. Ke men algu tin ku pasa den e pida chikitu ku mi a kaba di menshoná ei. Anto mi ta kere ku nos ta den e posishon pa hasi esaki, Ashley. Es un punto clave. Papi, es un punto clave. So, awe, bo ta den un otro función den entre den anfitrión ma ma conversa ku bo. Enton, e plannan ku bo tin den bo cabes como liña kora, Sí. ku ku e oportunidadnan ta abri tambe ku den práctica lo bo por apliká nan. E ta bira mas fácil pasobra bo no tin di bai chupa nan fo'i bo dede, sino ta proyectonan ku ta grabá den bo kurason Ta busca bo ta buscando oportunidad pa realisa. Entonces mi pregunta na bo ta, nos ta lubida di mira e importancia di un definicion di nos identidad nacional cu por wordo usa como instrumento pa stimula artesanonan y hobennan pa desaroya nan conocimento historico pero tambe nan ekspreshon artístiko ku materialnan genuino di aki ku ta duna un balor mas grandi na ora 100.000 turista pasa na Kòrsou, nan kumpra un kos di dies dòler, òf ta kuantu sèn a bai den man di nos mes hendenan. Dor di kue algu ku ta tiki balor, dun'é un balor históriko. Laga tene bo punto di bista di esei. Bo sa Tico, den locual bo ta bisa cu tambe tin un storia hopi importante, echt fundamental. Pasobra manera bo a cuminsa papia di artesania, mesora bo a bay den productonan cu ta wordo produci como artesania. Anto, mundialmente e ta asina. Mundialmente ta asina aki. Bo tin un komunidat ku su kultura, ku su kustumbernan, e ta traha produktonan pasobra ta esakinan ta su materia prima, ta esaki ta e kustumbernan ke tin, ta esaki ta e nesesidatnan di e komunidat. E komunidat ta produsí tur sorto di produkto, artefakto, etsetera, ku ta respondé na nesesidat di e komunidat. Anto e kos ei ta interesante pa un hende ku bin di afó ku ke konosé e kultura, rekonosé komo produkto, ata nos no ta usa e asina, mi ta bai kuné. Anto fo'i dje tin ora nan ta wòrdu tradusí den miniatura, etsetera. Pero ora bo mira Kòrsou, ku tambe tin su historia, ku tambe tin su kustumbernan, tur kos ku tabatin, Kasi na e momentu aki lokual nos tin den nos historia komo artefakto, produkto etsetera ku ta hasi nan a manera, despensá mi e palabra, muri, anto nos ta bedenk, pensa, inventá kos pa funshoná komo souvenir. Bo ta komprendé kimi ke men ke men ora wende ñetu. Reemplaso, pa nan reemplasá e lokual ku realmente mester tabata e artesania, awor tin un artesania reemplasá. Eksaktamente. Awor, atrobe Pero nos para un rato, nos para un rato ketu riba esei. Pasobra bo ta pisando un par di punto sumamente importante. Lo bo ta bisa ta ku, por ehèmpel, si mi mustra esaki, ya, lo ta leuk un hende kumpra un strof di otro kaminda ku Kòrsou riba dje. Pero no a sali for di un nesesidat kaminda nos a bisa. Pero wak e slof, wak e slof, pone bek, pone bek. Wak e slof. E slof e ta un slof ku nos konosé den nos historia, nos a, nos a bisti e slof aki. No. No, p'esei, p'esei mi ta bisa. Absolutamente ku no. Awor, nos sabi ku nos tin tayer. Nos sa, nos sabi ku nos tin plastic. Nos a traha slof di tayer antes, toch? Anto no Sí, nos a traha San Marco. Nos tabata ta bende komo kooperativa Arpagata eksportá esakinan. Anto ori, einan ki sinti e falta dje maneho kaminda bo ta bisa mi tin un problema por ehèmpel ku polushon, manera mi ta gosa esaki di Sandra o Sandra. Sandra New, Sandra New, mi zuster. O Sandra New. Si bòternan akinanan el a duna pa saka nan fen merkado. El a dun'é un interpretashon artístiko nobo. Bo ta solushoná dos problema. E ta un proyekto nobo interesante, e ta solushoná un problema. Pasobra niun polítiko ke bisa mi ta pone un suma di statiegeld riba plèstik manera na Hulanda, anto mi ta laga nan sigui polushoná mi isla. E a duna un interpretashon esaki. Anto ki ta pasa ta, ora bo no definí e e liña grandi einan, Kiko ta e kosnan ku bo ke konsentrá riba dje? Anto kiko bo ke proyektá tambe pa bo eduká e artesano pa e sa ki palu, ki material e ta usa? Anto bo ta bin haña bo ku ora bo tin e slòf aki bo ta bisa, ah, mi ke gana dies dòler riba e slòf aki, mi ta laga Junior Kòrsou trae, mi ta kumpr'é na China. Anto e no ta, e ta para made in Kura ku nòmber di Kòrsou, pero ta made in China. Ora bo ta haña esaki, ku Esakinan si parse, mi ta mira, mi ta mira akinana autentiko. Sí, aki tin autentisidat. Kalbas. Kalbas. Mi ta mira autentisidat den material, mi ta mira tambe den e e handschrift, komo ta bisa e e e man ku ta kos djaki. E manuskrito, sí. Sí, e firma. Sí, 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 sí. Pero sí, mi ta mira autenticidad, pero atrobe, anto e ta bon bon, lo cual mi ta mira aki solamente e no tin e funcionalidad paso ta gewoon un pronkstuk e ta, cu ta ok. No, sí, anto e nan ta e punto, no? Sí. Tico, laat mi duna bo un ehempel. Laat mi duna bo un ehempel. Emily ta papiando un cos, mi ta duna bo un ehempel specifico. Hulanda su nesesidat pa Delft Blue ta pa krea bòternan pa hinka likor den dje. Anto esei tabata ta pa nan usa pa nan pa nan konsumo, pa nan mes konsumo nan tabata traha bòternan di Delft Blue pa traha pa pa warda nan bibidanan. Awe Delft Blue ta bira un opheto, un un produkto mundialmente konosí ku ta hulandes. Otro produkto mas nan ta usa den nan teritorio, riba nan terenonan pa nan por planta ta nan klòmpinan, nan klòmpinan di palu. Nan ta bisti e klòmpnan di palu, pero e klòmpnan di palu a para bira awor un produkto artesanal di Hulanda. Ke men di esei ta ehèmpelnan spesífiko kon nos por splika. E laga nos bisa na Santo Domingo òf na Colombia nan tin e konvoinan, e bùsnan Chihuahua, e guaguanan. Anto e guaguanan ei ta un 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 medio di transporte sumamente popular i ta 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 e e e kos di mas grandi ku nan tin pa nan por representá nan mes i esei nan ta produsí tambe e ora den Identidat, identidat. Pasobra mi ta konektando ku e e Korekto, identidat. anto esei ta bira e ora ei nan produktonan artesanal ku nan por ofresé na e esun e bishitantenan. Ma esei ta ehèmpelnan chikitu ku nos tin. Anto e pregunta na bo, Emily. No ta asina, Emily? Sí, Master Ashley. Kon por ta ku nos tin un Erwin Sprott Sí. den kompetensia di UNESCO Sí. pa área di Karibe Sí. pa presentashon di artesania den kuadro di un vishon di proyekshon di identidat nashonal ta gana tur E otro artesanonan di Caribe, anto nos no ta yuda promove e tipo di hendenan aki. Al contrario, m'a combersa cu Scott, anto mi ta spera abo lo por haci algo na dje. Pasobra si Meo ta pone su cona, e prome cu e ta bisa bo sea bo a bende o no bo bende, bo tin di paga cincuenta floshi. Un ta crea un style pa promove hende pa drenta den e negoshi, anto. Ora establesé su mes bin ku fórmulanan di kon e ta duna un aporte nashonal na e loke ku e ta desaroyando. Mi por kontestá bo, e kos ku bo ta bisa wak tin dos banda. Si nos kue, no por papia riba Erwin, Erwin si bo ta wak nos kon bai, m'a kaba e tope siman pasá, kontinuidat. Erwin tin un ta tin un produkto ku el a gana kuné hopi interesante. Un un kon yama e botishi? Kon nos ta yama e forma, Ashley? Kon nos ta yama e forma di e tinashi? Tinashi, si. Tinashi di. Anto el a trahele di bòter, tapa di bòter di limonada manera Orange Crush ku Coca-Cola ku nos ta tin. Awor un produkto asina por tin ta duradero si bo ta keda tin e materia prima pa form'é. Despues ku el a traha e forma hopi ingenioso el a pone un trupial, jammer ku nos no tin e potret pa E tin e potret ya, lo mi lo mi lo mi lo mi bin bek riba dje, pero si si. Si, ke men pero lokual ta pasa ku Erwin den e kaso aki, si e kier a establesé su mes komo artista ku e produkto aki, su kontinuidat di su produkto no t'ei, pasobra e bòternan no ta sufisiente pa e traha un masa nesesario di e produkto. Ke men na more papia e produkto ta bon, e ta ingenioso, e ta hopi komo ta bisa responsabel pasobra ta resiklahe di material e ta e ta e ta hasi lokual nos tur ke, pero awor kon e ta hasi bai traha un masa di e produkshon ei? Meio awor na su na su momento kòrda bon ku meio ta para pa ekonomia ke meio no ta pensa riba Maske ku nan lo mester hasié, na promé instante nan ta pensa riba kultura ku desaroyo, ta kon nan ta nos ta traha sèn mas lihe posibel ta nan insteek. Anto ora ku nan ta hasi un aktividat, e sèn ku nan ta generá ta esei ta importante. Dus nos tin diferente aspekto ku nos tin ku wak i komo ta bisa enfoká, duna si duna atenshon pa nos por solushoná e bareranan ku nos ta topando, anto ta importante pa nos ban para ketu na kada unu hasiele pa nos sigui. Pasobra manera nos a bisa fo'i kuminsamentu, kasi tur kos ku nos kuminsá tiko ta para na mitar kaminda, anto kaba bo ta tende ta pa tal motibu, pa tal motibu. Un por ta asina tòg? Kon nos ta bai kaba e ora ei? Pero ta p'esei atrobe mi pregunta na bo tata, Ku nos ta falta e maneho si, pasobra ora bo tin un maneho ku ta e maneho mas grandi ku ta fomentá atraves di bo identidat nashonal, konosementu i proyekshon di obranan artístiko pa konkistá merkado lokal i internashonal, yuda bo den bo promoshon di pais ku tin un preis i al mismo tiempo produsí entradanan pa e artesano di manera ku no ta dependé di minimum loan di SOW, sino ku poko poko e mes ta bai ganando mas ku esei. Ante ora e mester pone si ku e invershon di e artesan, e artista i e invershon di pais ku ta enseñansa, ku ta promoshon, ku ta edukashon, ku ta fasilitashon, anto e medio no por tin un polítika di ke gana sèn, sino e ta sakrifiká e polítika di gana sèn pasobra e invershon ei e ta enfokando un, dos, tres, dies artesano, anto den su plan na término korto òf mediano e ta bisa bo mi a logra pone riba merkado kuater arsenano, mas si e dies artesano. Mas si 11 artesano. Mi por, mi por bai, mi por drenta. 30, 30, 30. Mi ta comprende bo, mi ta comprende bo. Wak, Tico. Mi ta mira dos cos. Mi ta mira e banda di medio cu e tin un tarea pa regla, laga nos bisa, leynan cu reglamentonan pa facilita e co cu tin facilita. Esey ta medio. Pero e maneho grandi cu bo ta papia di dje ta na ministerio. Ministerio di Enseñansa, Kultura i Deporte, Enseñansa, Siensia, ku ta masha importante den esaki, kultura i deporte. Òf, òf, anto, Pero djeinanan mi no sa kiko ami por verwacht. Dus lokual mi ta mira mas tantu komo un solushon na e momentu aki ta ku den privá, pasobra meio ta esun ku pa ami ta mas mas komo ta bisa hasiendo esfuerso pa logra. Pasobra nan a duna awor aki un nan ta sorry nan a duna enkargo pa hasi un estudio pa nos ban weta ken ta e hendenan ku por bira artesano na Kòrsou, ken ta e hendenan ku ta tin deseo di ta artesano na Kòrsou, ki sorte materialnan ta bon pa nos usa komo material ku por sirbi komo materia prima pa traha e produktonan ku nos por usa komo artesania na Kòrsou, ken ta dispuesto na bende kon Anyway, henter e e pregunta ei ku finalmente ku si nos por krea por lo menos shen kupo di trabou struktural pa e hende ku ta bai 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 produsí artesania pa Kòrsou. Pasobra si bo bai vòlg e kadena ei, anto sigur Buska bo konosementu for di bo hende grandinan ku ta hopi na altura di tur sorto di historia ku, komo ta bisa, e e e laga nos bisa e base for di kua e produktonan ke tin ku wòrdu traha, no solamente komo material, pero tambe for di Laga nos bisa e nesesidat ku e tin den e komunidat, e balor históriko, etsetera, etsetera. Tur e kosnan krusial. Bo anto bo por bisa, okey, e ta bale la pena. E ora i si tur hende loke anto nos kumins'é eksitosamente, mi ta imaginá mi ku diripiente tur hende loke aportá òf partisipá den e proseso. Emily, Ablief. Laga nos, laga nos ban djis un rat, mi ta bai un stap mas ku bo paso mi ta skuchando bo, pero mi ta mira ku tin un realidat ku nos mester atendé kuné n'e momento aki, Sí. ku ta ku region no ta respetando nos teritorio. Men di Pa pa años kaba nos ta mira ku e gran kantidat, pa mas ku 80%, 90% di produktonan artesanal riba e teritorio di Kòrsou ta di region. I e ora ei kon ta hasi kompetí ku produktonan ku ta drenta? Nos ta papia di meño ta kontrolá nos hendenan. Mi tin gana di sa kiko ta e kòntròl ku ta tuma lugá ku e produkto artesanalnan ku ta di region ku ta bini. No, Bo tin un awor idea aki, ku splika nos awor aki tokante no di e tin. asuntu di e produkto ei? Bo, bo sa ki ta pasando, Ashley? Meio hasi un par di uitspraak, meio, anto di meio pasobra e pidi so mi sa, meio hasi algun um, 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 uitspraak hopi duru ku e no ke mira e produkto ku ta representá region na Kòrsou. Solamente ora ku e nan a wòrdu prohibí di bende e produkto ku klaramente ta grita Haiti, Santo Domingo, no ta ta tin produkto pa remplasá. Dus e pasobra hopi di esnan ku ta bende no ta artesano, nan ta puru un bendedó. Ke men nan tin ku kumpra produkto pa bende. Pero unda nan ta bai kumpra e produkto? Kuantu di nos komo yu di Kòrsou Esei, esei ta, esei ta bon kla. Mi ta komprondé ku pa awor aki bo no por bai saka tur produkto anto bo no tin nada pa remplas'é. Pero Sí, si e mi meo mester ta. mira ku tin un maneho di, manera mi ta tendé bo ta bisa, mester bai bin un maneho pa forma artesanonan pa asina e remplasá e merkado ku tin Sí, ku ta hasiendo e kos. Exactly, fácil. Nos mester tin un fábrika. Pasobra bo mes konosé, nos tur nos ta artista nos ta. Kiko ta mi bra ne artista ta. Kiko Sí, nos sigur. ta Nos komo artista no tin e pos no tin e El a bai posibilidad. Akademia di Arte, el a bai Akademia di Arte, Emily. Bisa. E wende manda un brasa duro grandi pa bo. Javier Kratz a manda un brasa grandi pa bo. Ai, bras'é pa mi bek. Kontak Javier. Hopi great. Tende um, um, Ash, ma, bam, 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 nos. Nos ta artista, Ok. nos sa koe ta traha. Nos ta Sí. traha un kantidat di kos, pero kon nos komo artista por produsí un masa? E masa ei no ta trabou di artista. E artista ta. diseñá, e ta fantasiá, e ta hasi e kos, pero e reprodukshon pa bo tin, kòrda bon si tin un mion turista bin Kòrsou, nos ke pa kada un kumpra un kos, nos mester tin un mion produkto si. Tòg? Korekto, korekto, e bo mester di fábrika, korekto, bo mester di fábrika pasobra ta ta riba nivel di fábrika e e haitiano, e dominikano i tur ta traha e produktonan. Maske nan hasié ku nan man ku ta artesanal, pero ta lopende band. Gewoon e kos tin ku sigui bai. Un tin manera, un tin momento pa bo ta kreativo, ekspresivo. Un te sea ta bai over di demas. E ta bai over di reprodukshon. Pa nos papia di reprodukshon nos mester tin un fábrika. Nos tin hopi artista, bo san sa, hopi hende ku ta produsí kosnan masha masha bunita mes, pero nan mester wòrdu reprodusí si nos ke tin e kantidat pa no tin ku importá ni di China, ni di Haiti, ni di Santo Domingo. Anto esei ta e esfuerso ku nos tin ku ban hasi awor aki. Gobièrnu por ta ta responsabel ofisialmente, pero un kaminda mi ta pensa, Ashley, Ku Tico, ku e si e moveshon bin privá, anto resultá eksitoso, e ta fasilitá e trabou pa nos komo Kòrsou sí. Mi sa ku ta sinti di esei. Mi ta kere di esei, mi ta kere di esei, pasobra básikamente e maneho gobièrnu lo por a stimul'é, pero si e no t'ei, merkado ta dikta e buraku den merkado. Anto e artista no mester ta artista, e mester ta merkadista p'e mira e buraku. Anto di kiko ta e seri di produktonan ku e ke drenta den merkado kaminda e turista definitivamente lo kumpr'é paso no tine otro kaminda. Anto e ta merkadié bisa bo si bo ke un kos original di Kòrsou, no traha dor di hendenan for di Santo Domingo, Colombiano, òf importá for van de Twee, for di China. Bo no ke produkto ei, anto ta esaki bo tin di kumpra. Anto e ora mester bin si un normalisashon di keurmerk, pasobra bo no por pone made in Curaçao mas si e no ta traha na Kòrsou. Anto esei mi ta sinti ku Sí. Anto Tico, einan sí mi ta sinti ku meyo, si esei pet a kai ben meyo, ta kla pa hasi esei. Pero e trabou ku mester wòrdu traha mester wòrdu realisá ainda. Anto ta nos trabou, pasobra komo artista nos tin un responsabilidat lòs for di gobièrnu pa hasi sierto, Ash bo ta bo ta di akuerdo ku mi tòg? Komo artista nos tin sierto responsabilidat. Un kos so mi ke djis keda tene tene na kuenta ku bo tin artista i bo tin artesano. Anto e dos dos konseptonan ei ta dos kos diferente. E artista, manera Emily ta bisa, ta e kreador, e pensador, e e e esun ku ta krea su obra original. E artesano ta esun ku ta reprodusí un produkto mil i un bia. Ke men di E intenshon, hè, Ash? E intenshon. E intenshon di e artista ta pa konta un storia. E, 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 e no tin e intenshon di e intenshon primario. No ta pa traha mil di un kos. Unta e koi e artista ke. E artista ke ekspresá su mes, konta su doló, papia over su pueblo, su kultura. E artesano no, e artesano ke Reproducí pa traha sèn. Reproducí, korekto, juist. Asina. Pa asina nan por mira e diferensia. Permitimi nuanse si e artesano komo un artista ta bende un produkto definí di dje ku ta reflehá su kultura, anto esei mester ta reflehá su kultura pa e gana sèn. Pasobra e ta artista tambe, solamente ta otro tipo di artista. Klaro, klaro, pero na e momento ku su intenshon, su intenshon kambia di ta un ekspreshon personal bira un intenshon pa komersialmente desaroyá e kos ku el a bira, anto e mes hasié. El a sali for su stul di artista drenta su stul di artesano. Korekto, anto artesania, artesania ta manda ariba un maneho mas grandi si, pasobra bo tin di hay un bista kiko bo ke logra finalmente. Anto un di e metanan ta, mi ta stòp di reservá e bolo di minimum loon pa mi hendenan. Mi ta Sí, estimulá, sí, esei ta nos, sí. Mi ta estimulá nan gana mas ke sèn ei dor di duna nan e oportunidat. I un di e oportunidatnan ta e van de tweeland ke tipo di hende ni daña deskuento pa importashon di artesania. Kaba e artesano si tin di paga invoerrechten si e kumpra e vèrf, e material i nan. Ta nifiká si un ahuste dje lei di kiko nos ke men ku stimulá artesania. Kasualmente mi ta bon na altura di esaki, pasobra e ora e mester bin un desishon adishonal, kaminda si bo tin un área ku ta promové turismo, e mester usa bo artesanonan òf bo artistanan lokal pa yuda den kreamentu di obranan promoshonal úniko pa bo pais. Juist, no, no. Anto nan ku ta paga otro hende djafó, ta paga e artistanan pa nan hasi esaki. Wak, hopi estudio a wòrdu hasi riba internashonalmente ku ta mustra ku den Karibe un di e reklamonan mas grandi di e bishitantenan di e islanan ta ku e produktonan ta mesun kos. Ke men na momento ku abo komo pais ke distinguí bo mes komo destinashon, un di e hèrmèntnan ku bo tin ta e produkto artesanal ku bo ta bende. Ke men pa gobièrnu e ta ègt importante pa skibi e mane e pida di e maneho ei, anto laga nos komo artista duna kontenido na kon ta ehekut'é. Pasobra ora ku nan tambe bai disidí e pida ei tambe si kon ta brua atrobe. Sí, anto wak un punto klave, esei bo tin e maneho Pasobra, anto esaki no ta critica, esaki ta un realidad. Ora bo baha Verbrug, ami ta un pasahero di barco di crucero, m'a subi Emma Brug na otro banda, afe ora m'a subi Emma Brug, olor di verf di dushi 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 Kòrsou, tur e flanelnan di print, serbètanan di print di dushi dushi Kòrsou. Nos a komprondé kiko ta proyekshon di, di awor akinan nos ta bende un kantidat di produkto ku no tin nada di ber ku bo refleho, pero ta produsí sèn, pasobra e tiendanan ta dies di e mesun kos, si bo kumpra esaki esaki, bo ta kumpra esaki e otro, si bo kumpra na Aruba, na Kòrsou, bo ta kumpra na Aruba òf bo ta kumpra na Panama, ta riba e volúmennan ta grandi. Anto ke esaki ta pone ku bo ta pèrdè e autentisidat ku bo tin mester den e proyekshon i mientras tanto ta traha tur e estudionan kaminda amigunan ta gana plaka trahando e estudionan, nada no ta wòrdu ehekutá. Ta p'esei mi ta bolbe bisa, e artista ku e artesano sabí lo mester pensa den otro direkshon, empoderá, yuda empoder'é pa e por no pensa ku gobièrnu ta hasi nada, sino e outsmart gobièrnu, e outsmart meo, e outsmart, dikon mi ta bisa bo? Pasobra un kos ku mi ta tene na mi kurason i mi ta deseá bo hopi éksito, Kòrda ku bo koleganan a kore kuné finalmente ora el a disidí para riba e maneho ku ta bai bin, ku ta bai produsí lokalmente mihó. Pasobra el a bai sapateá, el a disidí, Bekijk het lekker zelf maar, hoor. Un di mi kolegas sa mi tambe ta. Emily, loke ku Tico, loke ku Tico ta bisa awor aki, loke ku Tico ta bisa awor aki, tòg tin un tiki peliger den dje. Pero mi ke pa bo elaborá un tiki. Splikami, splikami e peliger promé. Kon importante ta pa pais tin un maneho artístiko i artesanal pa e por ta un pa e ta un kos ofisial en bes di tur hende ta saka paraplu traha yen yen kasita rònt e lugá anto e ta bira un desòrdu. Splika dikon ta importante un maneho riba e proseso aki. Sí. Ta sumamente importante pa tin un maneho pasobra si bo komo pais bo ta bayendo un kaminda semper ke bo tin un direkshon bo ta bayendo un kaminda anto den e kaminda bo ta mira bo mes komo pais saliendo for di bo identidat etsetera etsetera mester tin un kaminda ku e pensamentu ta sali pa bo bisa ta kuantu bo mester di kada kos ta ken ta bai hasi kua kos pa e por yega na e kos ku finalmente bo ta deseá komo pais total. Ke men e vishon di bo, laga nos bisa, di abo komo pais, vishon di bo komo pais mester wòrdu trans, tradusí den un maneho, anto for di einan. Ken ta e aktornan ku ta bai realis'é pa bo por garantisá ku finalmente bo ta kana yega na e kaminda ku bo a pinta na momentu ku bo a kuminsá? Lokual lokual ta pasa na Kòrsou en bèrdat podisé ni mes ku nos no tin maneho skibí, pero no tin kòntròl e momentu ku algu wòrdu skibí, determiná, partisipá, diskutí. Ora ku e ehekushon kuminsá, nos no ta kontrolá mas. Ke men tur kos ta bira free for all. Dus, si mester bini un maneho ta importante, promé ke esei nos mester determiná si kita nos vishon, unda nos ke ta, pa nos por traha e maneho. Anto despues dje esei e kos di mas importante ta den nos ehekushon kontrolá si nos ta mantené nos mes na e vishon ku e palabrashonnan ku nos a a hasi. Pero na e momento aki, Ashley, mi no ta mira e vision, mi no ta mira e, um, e discusion real tocante Of e intencion, bo ta papiando di intencion. Bo no ta mira intencion. Mi, anto, si no tin intencion, di mes no tin vision, mi no ta mira e conversacion tuma lugar tocante ken nos ta, al contrario, yegando cerca di Elekshon aki mi ta mira ku nos ta diskutí over di kiko ta dignidat, kiko ta outonomia, ke men no ta un kos ku nunka mi a pensa ku nos komo un pais lo por tabata ta diskutí si nos tin outonomia si òf nò, òf si e outonomia tin ku wòrdu, komo ta bisa, protehá. Mi no a pensa ku. Como un poco. No por come. Of laga, ma ta, anto e ora mi ta puntra mi mes pasobra na kuminsamentu Tico a papia un palabra ku ta asina serka di nos kurason komo artista, artesano, ku ta e identidat di e yu Kòrsou. Anto Semper ami mes como artista, pasobra ami si ta artista, mi ta oficial, pero mi ta laba den artesano, mi ta laba den cultura, tur caminda. Mi pregunta ta, ken ta bay defini pa mi kico ta identidad di e yu Corsou? Ken ta bay hacié? Nos ta ban hacié, Ashley? Tico? Ah, e nan ta un punto clave, no? Ta un punto clave pasobra den momento ku gobierno bisa, entonces si tur mi cabello lanta para. Pasobra na 2013, Primer Minister Ivar Asjes, e cosa ami como director interino di comunicacion a purba modo di activa den cultura, den enseñansa, den tur hendenan ku wak mi ta tende nan ta papia di ban traha un escudo nobo. Kon bo ta defini un escudo nobo si bo no conoce e identidad dje pueblo, si bo no a defini e elementonan historico, folklor, habitante, folklor, flora, fauna, elementonan di historia, cuminda, pa hendenan por wordo alimenta mentalmente ariba kico ta manera Hulanda bisa ora Marocano cu Yucosounan cu Turconan a cuminsa cu un lenga nobo cu ta un mezcla di esey cu epa hende aki ta domina Hulandes laga mi traha un canon historico e elementonan mas clave di Corsou. Nos a haci un intento na 2018 pa bin ku e emblemanan rond di e e corona of e e e banchi ku ta choka, nan ta bisa e bandera. E corona ku ta mara na pia di nos bandera. Eina. Sita. E corona ku ta mara pia di nos bandera. Anto, ke pasa ta? Increíble. Ku di e emblema ei no a sigui ku pasobra bo ta sali fe indjan bai sierto elemento di bo pais, bo ta puru modo di kolog'é ariba sierto hanger ku ta emblema. No hende sa ke emblema ni ta. Laga mi bisa bo asina aki, e storia tras di kada un di e elementonan di e korona ta ta interesante. El a wòrdu skibí pa hende ku tin konosementu tambe, historiadónan, i tin e dokumento ke men e ta interesante. Pero ora ku bo yega na disidí Pasobra un hende a tuma e desishon di traha un korona, ke un korona ta un símbolo riba su mes, peg'ele na. pia di un bandera di un isla ku ainda no ta independiente, bo ta hasi un statement sin ku bo sa, ni bo no ke sa, pasobra si wende papia ku bo, bo no ke tende ke men nunka lo bon sa. Asina kruel riba e lomba di e pais, bisando ku e korona aki pa semper lo keda domina bo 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 autonomia. Na sei bo ta bisa. Abo dikon e korona, pasobra ta mi korona, pasobra mi no mi no ta ami No no ta tin korona. No. Bo ta komprende ke mester ta ami ta ta un koninkrijk riba mi mes. Ashley ta rei, Ashley Moses ta rei di Kòrsou. Anto mi tin mi mes rei. Mi por tin un korona tur kaminda. Kaminda ku mi korona komo pais ta un otro kaminda, nunka e elemento ei mi no por introdusié den un kaminda ku mi ta papia di mi historia di mi pais. Pasobra mi pais ta distinguí su mes einan for di Anto e rei. einan, einan Emily, mi ta bai un bia, mi ta bai un ratu ku bo, pasobra awor bo a papia di simbolismo, anto Sí. awor nos ta papia nos e parti artístiko ta sali entre ami ku bo, etcetera. Ke men di Sí. e parti di simbolismo ta ku fe ora bo a pone e korona bou dje pia dje bandera ei ba ba sera e bandera ei bisa ku semper e bandera ei lo ta Ke e, e corona ei Mará, lo ta doño di bandera ei. mará, Awo, yes. mi ta bai un, mi ta bai un paso mas leu ku bo, mi ta bai un otro simbolismo ku bo, pasobra nos tin un, nos tin un monumento di Tula, nos tin un Sí. monumento di Tula ku ta, No, ku di tin ku Tula. Nos no tin representá monumento di Tula. Nos no tin monumento di Tula, eh. Nos tin un estatua, nos tin un estatua di Tula. Kon bo laga nos tin un estatua di Tula? Unda ta? Kua, Nos tin un kua? estatua di Nos tin un estatua di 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 libera di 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 libertad. No, e no Ku ta ta di e Tula. Ta Sí. Guarda un ratu, guarda un ratu. E no ta Ok, di e no Tula. ta di Tula. E no ta di Tula. E ta un statua di libertad. Sí. Ok? Aha. E ta un monumento pa libertad. Sí. Pero awor e monumento pa libertad ei, bo ta haña e homber ei ku su mukel i su beitel. E mukel ta te den laira, den shelu, E beitel ta riba e kadena, anto e kadena ainda no ta kibrá. Ta nifiká ku e kadena ei nunka lo kibra. Anto esei tambe ta un simbolismo. Anto e nos ta kuminsá papia di e Exacto. sierto kos. Pero doble R kambia kanta dje mesun simbolismo ei. Tu la warda. Esei mi ta splika. Ke bini pa nos por bai, pa nos por papia di e kosnan aki. Esakinan ta temanan ku nos mester elaborá riba dje pa nos por habri mente di nos komunidat pa mira ku tin sierto kosnan ku no ta asina nos tin ku hasi nan mas, pasobra si nos hasi nan asina nos mes ta keda mara nos mes na sierto kosnan ku nos no ke lòs for di nan. Anto Pero mi mi Ashley, ta tur hende ke tende. rato riba dje, Emily. Dui, un ta tur hende ke tende Ablief? tòg? Kuantu hende ke para skucha? Pasobra ami ta bisa Awor aki nos mi ta bayendo mas profundo. Awor aki nos ta bayendo mas profundo i nos ta bai papia kla. Bon, ban papia kla. Paso, Juist. ora ku ora ku bo ta den un, laga bisa bo ta sinta den un stul na direktor di Kas di Kultura, por ehèmpel. Anto bo ta wet, bo ta opservá paso komo artista bo ta formá pa lesa símbolonan ku ta forma kualke obra. Anto bo ta duna bo opinion kargá pa otro hende ku sa tokante kiko nan ta papia. E hende ku ta ku no tin e, komo ta bisa, e ekspertisio mester skucha si. Ke men, kon nos ta ban hasi pa e hende ku tin ku skucha, skucha, i pa esun ku tin ku papia, papia sin miedu i persistí pa e kos ku e tin ku komuniká ei wòrdu tumá na serio. Pasobra esei tambe ta un situashon ku lokalmente awor aki nos mester ban deal kuné, Tico. Hende, mi ta skucha bo. Nos tin ku papia, nos tin ku eksigí di wòrdu tumá na serio. Anto nos no mester aseptá ku na momentu ku lokual nos ta bisando no ta su no ta leuk pa esun ku ta tendele ta den e posishon di bisa bo di skòp bo manera ta un pida paña shushi bo ta benta bo afó Trapa riba bo, gaña riba bo, anto bo no por bai niun kaminda pa defendé bo mes. Esei tambe ta pasa hopi akinan. Well, mi ta pone esaki pasobra Javier, huntu ku el a manda manda e brasa pa bo, el a duna mi dos pregunta. Un di e preguntanan ta, ke a pasa na Kas di Kultura? E Javier gusta problema. No, no, wak-ki. E punto ta ku kada bia nos ta bolbe mira ku elementonan i hendenan ku por karga kambionan esensial den nos komunidat, nan ta kap nan pia. Ami mi kasá hopi bia ta bisa mi, ey, mihó bo keda ketu pasobra bo mes ta kap tur bo pia di stul. Mi di si, ora mi kabi kap e pia di stul ei nana, bo di mi no tin stul, pero mi tin kuater palu mas pa mi sigui bati mi ideanan pa nan por konkretisá. Ke a pasa na Kas di Kultura? Na, kiko a pasa na Kas? Ma, ma, ma bai traha na Kas di Kultura, ma pasa un proseso di solisitut ku mi kier sa ku un minister president no ta pasa. Ma sali, mi sa ku ta esun di mas mihó, en todo kaso mi a wòrdu tumá komo direktor di Kas di Kultura. E kos di mas importante pa mi bisa na kuminsamentu aki, Kas di Kultura ainda tin statutonan bieu, ke men for di 2010 tur stichting, no sa kua organisashon mester a kambia pa statutonan Code Good Corporate Governance. Esaki ta nifiká ku bo ta bai traha ku un Raad van Commissaris, Raad van Advies òf whatever. Anto e direktor ta bira como ta bisa hoofdelijk aansprakelijk pa tur lo dus un director statutario esey no a pasa den Cas di Cultura. Esey ta nifica cu mi ta ta traha pero mi mi bestuur den e caso aki ta directiva na papiamento ta esun cu ta carga responsabilidad pa e cosnan cu ta pasa. E ta nifica tambe ku ora di firmamentu pa montantenan, ora mi a yega ta da 5000, mi a bai hacia 2050 pasobra pa e ta mas safe pa mi, mi no por firma, ta un ta e bestuur ta firma. Banda di dje, ok, ora mi a yega tabata tin situashonnan ferfelu, e sèn ku ta un supsidio pa ami ta ta hopi supstansial ku ta da 3.5 mion pa aña no tabata yega pasobra e gastunan operashonal di e instituto ta ta hopi haltu. Nos ta tin hopi personal lokual ku riba su mes no ta nada malu si e personal ta hasi su trabou pasobra mas tantu hende por hasi mas tantu trabou pero nos tabata tin gastu hopi haltu di Di nos edifisio ku nos ta den, e huur tabata hopi altu, 27,000 florin, si mi ta kòrda bon, pa luna òf ta 30, 30 i algu. Anto, ya, nos gastunan operashonal tabata muchu altu. Keme e 3,500 no ta yega. Promé ku mi ta tei, señor GB Basilio a sinta interino, keme no direkteur, sinku, kasi seis aña largu, GB a hasi un trabou pa trese òrdu den e sifranan, pero tambe prepará tur kaso ku mester a bai korte pa di sènnan ku Kas di Kultura mester a haña, poniendo ku na e promé aña GB a fasilitá mi trabou, pasobra mi ta tin sèn èkstra ku mi por a Hinka den proyektonan. P'esei, manera mi a yega, bo a mira kos ta a kuminsá kana, nos ta bai bario, por lo ménos un bia pa siman ta tin un aktividat kultural. Anto, den e promé aña mi a haña ate Teater Luna Blou kaminda Herman, komo yama e meneer ei? Norman de Palm no tabata por a sigui mas. Anto, huntu ku e ministerio esta Lisette Sambo Velder, nos a esei tambe nos a kana un trayekto pa tuma e pida di Teater Luna Blou pa e bira integral den Kas di Kultura. E supsidio ku e Teater Luna Blou tabata haña lo a kubri e preis di e hür. Pasobra Teatro Luna Blou lo a wòrdu kombertí den un zona kultural kaminda henter e espasio lo tabata tin un eksposishon kultural di Kòrsou. Ke men bo ta drenta na Mode Papia na porta, anto bo ta kana stashi wak tur elemento kultural di Kòrsou serando konosí ku Kòrsou. Anto esaki nos a hasi un investigashon bastante profundo ku e tur e bedrijfnan, ku tur e. e hendenan ku ta maneha gruponan di turista ku ta bini pa wak si en bèrdat ta un idea realístiko ku e hendenan, e kantidat di hende nesesario pa nos por generá sufisiente entrada pa Kas di Kultura no tin problema ku sèn por bishitá. Anto Teater Luna Blou pa nebo san sa ta riba kaminda ora bo sali Meikapir pa unda ku bo bai tur e busnan mester pasa djinan. Ke men e tabata ta un produkto ku a wòrdu aseptá dor di e e organisashonnan ku ta komo ta bisa transportá òf entretené turista na Kòrsou. Dus nos a traha henter un programa masha bunita, nos a kane stap pa stap, nos a kane ku tur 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 partner nesesario, esaki ta promé ku gobièrnu Rhuggenaath a sinta. E momento ku gobièrnu Rhuggenaath a sinta señora Marilyn Alcalá-Wallé a bira minister. Nos a pone na altura di tur kos, nos a yam'el den un reunion splik'é tur kos, el a komprondé, anto pa nos sorpresa dia ku nos a habri Zona Kultural, señora Marilyn Alcalá-Wallé a manda un karta pa pa e direktiva di e tempu ei prohibí Kas di Kultura pa hasi Aktividatnan den zona kultural ku tabata ta e lugá ku mester a bai generá entrada pa evitá ku Kas di Kultura lo por a bai fayit. Pasobra fo'i di e momentu ei nos tabata ta sa ku Kas di Kultura no tabata ta tin sufisiente entrada pa paga su gastunan. Banda di dje un moveshon ku ta ta hopi importante pa nos hasi komo Kas di Kultura ta zet in tur trahadó di Kas di Kultura komo un agente kultural pa sali den bario i hasi aktividatnan ku bario, ku hendenan riba tur e diferente terenonan di ekspreshon kultural ku ta eksistí. Esei tabata un esfuerso hopi, laga nos bisa, pero tuma tempu i energia, pasobra esei no tabata e manera ku e hende ku tabata ta traha den Kas di Kultura a kustumbrá traha. E ta nifiká tambe ku bo ta bai traha hopi mas intensivo, bo no ta sinta na kantor mas, e kambio lo tabata ta bastante radikal. E esfuerso ei tambe a wòrdu, ya, el a wòrdu pará pasobra dado momento e bestuur kampin nobo, direktiva nobo, a tuma over na moda di papia trabou di direktor, e tabata ta handle ku e ku e ku e trahadónan di Kas di Kultura, dado momento e mester kuminsá handle ku finansas, anto ami komo direktor ku ta respetá mi mes un tiki, Ma hala patras, laga esun ku ta hasi ku ke ta hasi, hasié. Anto dat dia bintinuebe di ougùstùs 2018 mi a risibí un karta ku ta pone ami riba non-aktif pa hasi investigashon pa tres luna. Ora e tres luna ta ta bai pasa, mi a sobra, ya, mi no ta sa komo di ku bai ke koi, nunka mi yega pasa ningun kos asina, mi a bai serka abogado Bertie Brown. El a cana e cos pa mi ora cu e tres lunanan ta bay pasa. Mi a laga informa kico a resulta di e investigacion cu nan mester a haci. Cas di Cultura a informa mi abogado cu no a sali nada afo. Anto ora mi a tuma mi ontslag di Cas di Cultura, señor Bertie Brown a atendele cu e Direktiva, anto nos a yega na un akuerdo ku nos ta bai fi otro. E motibu ku mi a tuma mi ontslag na promé instante naturalmente ta kobardia, pero e ki mi a bisa mi mes e tempu ei tabata ku mi no tin gana di bai bringa pa hasi algu ku mi ta kere ku ta bon, pasobra mi no ta un bringadó, ami ta un mi ta un artista ke mi ta konstruí, mi ta Bo no ta un krea. bringadó, bo ta un luchadó. Mi ta un luchadó, pero mi no ta bringadó, mi por bringa P'esei bo. mi sa, bo no ta un bringadó, bo ta un luchadó. Juist. Anto si mi por a bringa, si lo mi a tira un par di kònòpi paso. Pero do, ya, bo tin ku konosé bo mes, ya, bo mester sa ki bo por, ki bo no por. Anto mi no ta, mi no por bringa. Anto, Emily, wak. Mi no ke kòrta bo un ratu, pero Ma kaba. Esaki, si mi sa, mi pero mi ke komprondé i mi ke bisa, mi mi tambe ke parti un tiki di mi selebro ratu, pero esaki ta muestra kompleto ku no tin un vishon i no tin un interes pa kiko ta importante pa pais. Kultura ta un un nesesidat riba e eskala di mas haltu ku tin riba e lista. Si bo tin un lista, kultura lo mester ta e promé numbernan ku tin e riba nan. Anto, ta komprendé esei. Pasobra ora bo tin kultura, enseñansa, ke meni nan dos ta bringa ku otro, pero bo ta haña bo ku kultura ta e promé nan riba lista. Mi ta komprendé, pero mi ta bisa bo ku lo bai tin un lucha einan, pero tòg kon ku bai bini, E mester por ta prioridad number uno den cualke maneho, den cualkier gobernacion, e mester tabata continuacion. No ta posibel cu un gobierno por bini y dicidi di para tur un proceso cu tin hopi aña caba andando. Anto einanan mi ta mira, mi ta contento pa e programa aki pasobra ta importante pa nos por mustra con importante cos aki ta. Emily, Nunka mi papia kos aki, nunka mi papia. Emily, splika nos kon importante kultura ta pa bo por pa bo por krea e nashon. Bisa mi importansha di kultura. Mi ke mi ke haña sa esei. Nos ta bini pregunta. Nos ta hasiendo un denkfout grandi. Na hulandes nan ta bisa bo geen antwoord is een antwoord. Ora bo opta pa bo kibra bo kultura, ta paso bo ke kibra e kultura. Bo ke duna un base otro, un otro kultura tuma bo kultura over. Ta nifiká, e pregunta ta, kon nos ta bai hasi sigur ku un desishon robes pa pensa ku nos ta duna enseñansa i kultura na hulandesnan pa nan por proseso ku den Fecha seis trinta i kuater te ku awor nan no a logra. Pero e desishon ta tuma atrobe. A bolbe tuma e desishon ei. Esei mi ta bisa. A bolbe tuma e desishon aki. Anto kiko nos tin di hasi komo pueblo pa mustra e forsa ku papiamentu a resistí fecha seis trinta i kuater te ku awor i lo sigui resistí i ku nos kultura keda duru te ku awor i lo sigui permanesé. Anto ora no ta un desishon solamente di gobernante, sino di bos di pueblo. Kasualmente dia 21 di mart, 19 di mart, ta bai vota di nobo. Bisa mi ora dan den kuadro e pregunta di Ashley, kon pueblo mester aktivá su bos pa loke nasi ku su kultura haña e forsa ke mester ta di nobo. Wak, manera bo a bisa ora bo a kuminsá, lokual Ashley a bisa, ami si ta, mi tin miedu ku lokual ta pasando ta parti di un vishon. Mi, mi tin masha ke men si mi wak rondó di mi, tur, tur, tur kos ku ta pasando, e ta mes un kos. Awe mainta nos a lanta ku, por ehèmpel, òf ayera, un nombramentu di ese meneer polis ku dia ku ta tin e E manifestashon a a komo ta bisa a entregá su retiro pasobra el a faya, a wòrdu nombrá den un posishon anto tur hende ta kuestioná e prosedura ku no a wòrdu sigui anto e minister ta reakshoná segun nan ta bisa ku ta su komo bisa e tin derechi di hasi lokual el a hasi. Dus bo ta mira Ku un kaminda e e kibramentu di e pueblo te den su rais di mas profundo, ku den su kultura, ku den su balor propio, ta parse kasi un vishon. Ashley. Anto. Mester mas e pregunta, mester mas e pregunta. Sí. Pasobra geen antwoord is een antwoord. Sí. E contesta di cu cultura ta importante, esei nos tur sa. Pero p'e grupo cu ta goberna, Mi no sa. Cultura e no. No, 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 Tico. Wara, mi no sa cu tur hende sa con importante cultura ta. Mi no sa cu tur hende sa. Pasobra si bo sa con importante e ta, lo bo no tuma cierto decisionnan cu ta haci daño na henter un structura y henter un desaroyo cu tin años caba ta tumando lugar. Si bo sa con importante ta, bo ta devil's advocate. Esey ta e denkfout. Conscientemente a tuma un decision paso no ta kere den e cultura. Oh, ok, ok, ok. Bon, anto komo ku mi ta bisa bo? E echo ku a kibra kultura, mi tin no di kontestá e pregunta si kultura ta importante. Pa nan mester kòrta e kultura ei pa duna e kultura hulandes, europeo, ku e forsa mas grandi. Awor ta bin e punto. Bisando esei, bisando esei Tico, bo ta bisa ku ta rekonosé ku kultura tin hopi forsa. Bo ta bisa ku ta rekonosé ku kultura ta hopi importante, pasobra si no ta ta importante, un tin mester di kab'é. Wak awor ku tin Covid, Covid a drenta, Covid ta mata henter mundu. Yu i Kòrsou si no e no logra mata ni un. Pero e kultura nos ta sòru pa nos kibr'é. Tur hende por bini, Hulanda ta drenta, Hulanda tin, ayer nos a konta, si e kantidat di morto ku Covid ta eksigí pa dia, òf sòri, infekshon na Hulanda, ku ta na 10,000, ta ekivalente na e komunidat di Kòrsou di shen pa dia. Shen hende pa dia mester wòrdu kontaminá ku Covid pa nos tin ekivalente di lokual ta pasa na Hulanda. Pero Hulanda por sigui drenta gewoon. Ayera Rutte ta bisa den su rueda di prensa nan ta adviseer tur hende ku énfasis pa no biaha, pero e advis aki no ta konta pa nan paisnan den Karibe. Nos si ta bini, nan por bin aki nan nan kuantu ku nan ke, kiko ku nan ke nan ta hasi. Nos gobièrnu ta wèlkòm e e hulandes ku tur su covid, ku tur su kos, tanten ku nos músikonan no por toka, nos teatro no por bai dor, nos hendenan no por bai wak spòrt. Unda nos ta? Kiko nos ta hasiendo? Ke men konsiente nos ta ku kultura ta fuerte, anto asina aki nos por swak-e. Awor ban ban bek na e ilustrashon. No, e ilustrashon, ora bo tin un mata ku bo a pensa el a bira muchu grandi, bo kap'e, esei no ta nifiká ku e pali no ta sprei di nobo. No. Ora histórikamente Nabukadnezar, Nabukadnezar a haña manera un palu mará pa shete aña kasi na lokura. Nabucodonosor bira kasi loko, el a biba ku un yerba, ora el a bin bèk, el a bin ku e sabiduria di su Kreador pa hasi ainda mas tantu. Ku otro palabra ta nos mester sa, ta nos mester sa kiko ta intento ku a hasi ku SSC, kiko ta intento ku a hasi ku Kas di Kultura, Kiko ta intento quasi ku UTS? Centro pro Arte. Tur. Kiko ta intento Centro pro Arte. Isla. Refineria Isla. Sí, un forma structural. Centro pro Arte. Centro pro Arte. Academia di Arte. Ui. Anto ki ta pasa ta, ta keda nos pa no hasi denkfout. Ami gusta pensa kontrali di e e stroom, no? Pasobra pone bo pan Den e awanan kaminda e ta bai mas dilanti bo ta kue. Ke desir di e ta eksigí un responsabilidat ainda mas grandi. Ta p'esei nos hasi e programa aki tambe. Ta p'esei e programa aki ta kuminsá ku un enfoke di kantikanan filosófiko, sea ta di Chimbelia òf ta di Seth Wright, di otro tipo di kantika den direkshon lo mi usa nan. Pasobra e palabranan ta importante pa nos realisá mi pais Mi pais ta grandi, su historia ta wòrdu skibí te ainda. Anto e historia ku ta wòrdu skibí, ta nos ta skibié. Pasobra Pero nos tin ku skibié. Sí, anto bo a bisa ku e emblemanan, laga mi bai bèk loke Ashley a bisa. Ate potrèt, ami tin tur. Ate potrèt aki. Ate potrèt ku bo ta bisa, aki ta tin un pensamentu robes ora a harma un estatua asina bunita pasobra ta desenkadená, ke desir e e kadena ei mester a kibra, no? E kadena ei mester tabata kibrá. Anto esei pasobra ainda e hendenan ta mará na e Ke kadena. Dubai, nan lo keda mará einan, pasobra e mukel ei ta keda ei riba Tico, i e mukel ei Na mi bisa bo, Tico. Sí, mi ta tende. Tico, bo ta tende mi? Papia. Bo sa ta tende mi? E, sí, e mukelei lo keda riba e seru ei, e mukelei lo keda ei riba nan i nunka lo baha pa kibra e kadena ei. E kadena lo keda hent'é. Anto esei ta un mal emblema. E, e no ta, e no ta kompleto. E, e obra ei. Den e kompetensia, tempu ku ta tin e kompetensia, tabatin hopi obranan, men di ami ta kòrda e kompetensia ei bon bon, tabata tin hopi obranan ku tabata representá kadena kibrá. Esaki tabata e úniko ku tabata tin e kadena henter ainda i nan a skohe e obra aki komo ganador. Pero Ash. Ku tur respet pa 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 Nel Simon pasobra Nel Simon ta excelente artista mi tin masha respet mes p'e ku tur eseinan pero e obra aki tabata e uniko obra den henter e kolekshon di obranan ku ta tin den e kompetensia ku tabatin kadena henter tur otro Pero tabatin Ash, un pregunta no, un pregunta riba bo remarke. Si. E Mi ta kere ku un otro obra mester bini banda òf riba esaki, pasobra e realidat, e ekspreshon, e símbolo ku tin riba e obra ei ta kuadra sí. Ke men si nos bai e siguiente stap kaminda ku e kadena ta kibrá, ta un obra ku tin ku bin ainda. Pasobra Ah, ke men di, ke men di nos ta mará ainda awoki, Uri. E ta representá loke nos ta awe. Ami ta bai yega Ku Nel Simon talbes ker a mustra ku ainda nos ta mará pasobra nos un liberá e mente. Anto e No ta bèrdat, ta bèrdat. entregá nos outonomia ta mustra ku ainda e kadenanan no ta kibrá. Ok, anto e huradonan tambe mira ku ainda nos ta mará, esei ta e mihó obra ora. Ok, Anto ku mi ta e, mi por anto biba e kuné. hurado ta ke pa nos keda mará tambe. Asina mes, esei mi ta ke men. Oya, Esei. Den tur e preguntanan ku mi ta hasi, mi tin di para kedo pasobra mi sa ku mi por haya haya bo potretnan pasobra mi ta den un di e appnan ku nos a manda, pero nos tin artistanan manera Ashley ku ta traha muralnan, nos Mas tin atras. Garrick Marchena ku ta traha esun importante akinan. Un skol ku yama Pedro Luis Brion, kaminda Pedro tabata su tata. No yama Pedro. E yama Pedro, el a firma No yama Pedro. Brion, yama Felipus. Pero el a firma semper komo representante di Simón Bolívar ora el a tuma over mando di Venezuela durante un periodo. Komo Luis Brion el a firma. Nan konosé komo Semper. Luis Brion. No Lodovicus tampoko. Si son Luis. Anto, mi punto ta nos tin hopi muralnan di nos artista. Esaki ku ta para ketu riba Wilma Samber ku Victor Bartolomé. En paz descanse. Pasobra hendenan ku hasi hopi pa nos kultura. E punto Hopi, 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 kon hopi. bon nos ta diciendo. Awor mi ta switch bin pa e siguiente pregunta. Javier, ate ta bin aki. Sutsei. Nechi, no? Aki ta un potret historico. Nan mi splica bo kon ami komo fotografo ta saka e tipo di potret ei. Mi ta warda den periodo di juli Despues otro bes sèptèmber, òktober, ora awaseru kabi kai, baha bin pasobra bo ta haña e shelu formá di e manera kinan. Okay. Atrobe, papel por bisa un kantidat di kos. Ah, gobièrnu hulandes a haña e gobièrnu aki huntu ku e minister di meo e komprondé ku ta, apesar ke ta bai kousa nos 25% di pèrdida den nos produkto nashonal, El a permití nos pèrdè un kos asina klave den e área ku turistanan ta buska pasobra nos ta yama e floating market. E no ta floating market. No, no. Floating market ta ora den laman òf den e vijver bo tin merkado flotante. Akinan bo tin barkunan pará na skina ku ta presentá nan produkto. Awor, ki dia nos ta mira e área ei ku bo trabou bèk den e direkshon aki? Ok, nos a yega Emily awor. Nos a yega Emily. Interino di Fundashon Marshe. Um, Ke batata caliente. Pa bien, pa bien, pa bien. Pa bien, Emily. Pero interino, no? Mi ta kla un beki, anto nos por ban tra nos arte na hash. Sí. Ok. Ok. Um, mi no por... Interino pa kuantu tempu? Seis luna? Seis luna. E masha bon. Den mihó, ami ta bisa, normalmente den den prokreashon nuebe luna ta saka yu. Sí. Pero mezcla ku politikonan seis luna ta net sufisiente pa bo hasi loke bo tin di hasi. Anto tin e momento ku resistensia bin. Bo sa, sí, ta p'esei mes Kas di Kultura mester a bai asina, pasobra ami no ta keda nunka minda. Semper, na, de laatste nan yama mi crisis manager. Es decir, Bèrdat, adopt, mi ta adopt, hasi mi ko bai. Ora riba papel medio a bin ku masha filosofia, ku yunan di tera, ku esaki ke esaya lugá di a start un proseso di kombersashon diplomátiko. Kòrda ku den turismo, no, medio ta turismo tambe. Den turismo nos ta anfitrion. Anto anfitrion ta buska guera. E ta manera e kantika ku defuntu Yerbas ke skibi, Ami ta batata dushi, mi paña por ta poko sushi, mi ta biba bou di tera, ma mi no ta gusta hasi guera. Anto ora bo bai guera ku bo nashon bisiña ku ta na bo 25%, inkluso un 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 presentashon mundial ku awor aki nan bo ta un gañadó pasobra bo ta promové un aktividat ku no tin mas i ku por lo pronto no bin. A no ser ku mi pensa meskos, geen antwoord is een antwoord. E pire mester keda blo bashí. Por a traha e kasnan pa e hulandesnan bai kumpra den boka di siudat ku ta violá EOP, ku ta violá e lista di UNESCO, e hulandes bin para su barkunan einan. Bon, ta tin un plan ku nos tur konosé di CPA pa enanan tambe bin manera un sorto jachthaven. Pero entretantu lokual, no, na mi na mi bai un pida mas leu, boso ta kòrda ta tin e e diálogo demokrátiko tokante Cha Capriles-Gade? Boso ta kòrda kòl? Mi ta mi ta kòrda. Un ta meneer Neumann, un ta meneer, un ta meneer Neumann of esun di Banco Caribe ta kere bai hasi e jachthaven den den Waaigat? CPA. E kos ku Emily ta puntra e diálogo nashonal i a pa entre otros Diálogo demokrátiko. Pamela ku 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 henter un team di significa UNDP ku ta traha riba e tipo di diálogo nashonalnan ku ta strategianan ku keda probá ku ta sirbi pasobra finalmente a papia nada un sali afó. Pasobra Tico den e diálogo ei a sali pa nos bai mantené e barkunan venezolano. Bo ta kòrda? Komo Kòrsou. Nos a mantené Sí, e sí, sí, e barkunan diálogo venezolano. ei, korekto. Anto a sali ku mester keda ku e barkunan ei di Venezuela einanan. Bèrdat, bèrdat, mi ta kòrda. Eksaktamente. Sí. Anto e Pero ora pa pone, bo mester ta na bon ku e pais bisiña. Ta wòrdu Maduro ta bai habia kos einanan. Ban spera. El a tira un par di bon puña, bisa ku e, no, mi ta bisa bo di ku e ta puña pasobra historia di dje ta mará na nos pais. Sí. E ta bin di Maduronan sefardita, huntu ku Odubernan ku ta Hugenotnan. Sí. Di no, e famia ne el a bini. Ta nifiká e sefarditanan hopi hende no sa a un ròl asina klave den e lucha di independensia di Venezuela. Paso dikon? Paso nan ta tin un appeltje ta skela ku Spaña. Paso Spaña un un kore nan tras pa hòrta nan propiedat komo hudiu tempu di Inkisishon. Despues nan bai Amsterdam, via di Amsterdam nan bai Pernambuco na Brazil huntu ku West Indische Compagnie. Ora West Indische Compagnie a pèrdè esaki anto ku Spaña ku e Portugal anto nan ta bolbe bai trae Inkisishon nos ta nan ta bin den nos direkshon. Anto djakinan nan bai Venezuela, nan bai Panama i nan bai Merka tambe. Ta pa nos komprondé kiko nos a hasi. Nos a kòrta hende ku ta nos famia, konsiderá nos komo nos enemigu. Anto bo tin un preis di paga. Danki Dios nan ta renkoroso. Ora bo bisa nos, ken ta nos? Nos, ken ta nos? Nos komo pais, pa motibu di mal desishon di gobièrnu, awor aki ta tin un preis di paga. Pero danki Dios e ta duidelik, pasobra Venezuela tambe tin su blacklist. Ami no ta riba dje, abo no ta riba dje, Ash no ta riba Mi dje. tampoco. Pero e tin No. meneer Regonaat riba dje, e tin meneer Steven Martina riba dje. Pasobra sa bon bon ku ta tuma lugá, meskos ku Hulanda tin su spionnan ku ta informá Hulanda, bo tin e satelit di konsulado ku ta informá kiko ta pasa i ta ken a resistí E echo ku awor ki hulandesnan mes kasi na rudia a bai presentá nan kredensial. No seka Guaidó, seka Maduro. So nan komprondé mi bon. No bai Guaidó, kon bin? Ami ta Guaidó nan mester a bai. Pero nan ta gana sèn. No tin mal negoshadó, hopi mal negoshadó. Anto esei, esei nos tin di zòrg. pa den nos desaroyo di nos identidat i formashon di nashon nos definí e profil di kobardenan, kua tabata ta e traidónan ku finalmente a bende e lucha di nan koleganan katibu Tula, Bashan Karpata, Luis Mercier, Pedro Wacau. Tabata ta un katibu. Anto el a sigui e strategia hulandes. Anto nos tin di skibi ainda den nos historia pa nos por komprondé ken ta e e hendenan aki ku a kousa daño na e amistat. Pasobra den turismo un di e vehíkulonan di turismo ta promové pas, no enemistat. Anto nos ta promové enemistat ku Venezuela. Anto esaki a no ser pa merset di Nicolas Maduro Oduber no ta bin bek a no ser ku Venezuela bisa green light anto ora nos ta haña prome ku Pasku hey! Nos ta haña e bista aki di nobo. Mi ta mi ta. Mi ta kere mi ta kere ta bon mi ta mi ta kere ta bon pa habri kombersashon bek ku Venezuela. Mi ta kere ta masha importante pa habri kombersashonnan bek i nos no ta mará na Buitenlandse betrekking ku kiko ku ta Hulanda ta kai bou di e kos ei no ta eksistí. Ora ta atendé ku ku asuntunan di pais pa pais den den chikí negoshinan chikitu bon tin mester riba e papia yun diplomátikamente ku ta Hulanda tin ku handle e asuntu ei. Esei no ta bèrdat. Mi ta kere lokual ku Meneer Martina a bisa den rueda di prensa mi tin ku Mi tin ku bisa ku bia pasá den e programa aki mes el a bis'ele i m'a bis'é ku mi no ta di akuerdo kuné pasobra mi konosé mi statüt, anto mi statüt ta duna mi oportunidat di hasi entrekambionan kultural ku mi region. Mi statüt ta duna mi e oportunidat i es mas, si no tabata tin e oportunidat di entrekambio kultural entre paisnan ami no por a studia na Venezuela. Ta nifiká ku tin kosnan ku no ta kuadra ku lokual ku Meneer Martina ta bisa. Sí, pero kòrda ku e punto ta no, kon bo ta posishoná. Geen antwoord is een antwoord. Bo ta bolbe pensa ku ta Regenaat, ku Martina, ku no tin konekshon atòl pa drenta. No, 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 mi ta bisa simplemente ku nan ta, nan ta hiba e kòmbersashon hibande den un punto kaminda ku ta bisa bo ku den statut ta mará, ku bo ta mará den e lokual ku tin skibí na statut ei, anto bo no por move. Anto esei no ta bèrdat. Nos no mester engañá nos komunidat. Esei mi ta para riba dje. Nos no mester gaña nos komunidat. Mira kiko Maduro a hasi. Maduro no tin kunes ku ni loke e interpretashon ku dòkter Steven Martina ta duna, ni MBA ku Tur BA di Rugnaat ta duna. El a bisa, Ami ta bie, bo tin no di start un conversation cu mi. Emily, bo ta blota ari. Bo ta goza. Mi ta goza e conversacion, pero mi ta, o sea, mi ta hari pasobra mi ta haña en berdad hopi gañamento ta tumando lugar. Bo sa, sin berguensa na nos pais, na nos comunidad. Bo sa ta konsiente ku nan ta gaña nos. Sí. Ke men nan ta gaña nos sin bèrgwensa. Ke men di gewoon nan no tin niun tiki, niun klase di bèrgwensa pa gaña den pantaya. Masha interesante. Esei tambe ta un arte. Wak, ami, wak, ami splika bo fe ki área mi ta sali. Pasobra tin bia Ami ta pensa kontrali. Nan ta bisa, esei John Maxwell ta bisa bo, great leaders ask great questions. Ke sibi, en bes di mi pone un ponencia kaminda mi mes ta pega mi mes pasobra mi ta bai pidi un hende ku no por hasi e kos pa hasié, mi ta bai pensa awor kua ta e pregunta klave ku ta duna outoridat pa un kos tuma lugá. Hulando i outsmart esun ku ta impedí el. Ku otro palabra, ami ningun es ku si Kòrsou bai papia ku Venezuela. Maduro a tuma e desishon ku e ta habri e frontera. E di e minister bai tras di dje e Awor aki. Awor aki bai habri e relashon. Pero, pero ta, Tico, ami no konosé e relashonnan. Dia ku nan no a bini mas tabata pasobra tabatin un kaso na Aruba ku nan a disidí di sera frontera, Venezuela a disidí di sera frontera, si òf no? Sí. Ok. Dus awor mi ke abri e bek. Tur kos por bini normal si no tin problema. Sí, ta p'esei mi a saka, p'esei mi a saka esaki pasobra un ta Guaidó a primintí nos via di su minister ke ta tuma e desishon. Un ta Guaidó na bai seka dje bai pidié aseptá nan kredensial pa tin un diplomátiko einan pa hasi negoshi Hulanda ku nan. Anto, téknikamente komprondé geopolítika loke Maduro ta bisa nan, Bosnan sí a bin pidi mi kos. Bosnan a stroba Kòrsou, pero mi tin un banchi históriko ku nan, anto mi ta duna mi minister promé ku nan habri relashon ku bo pa habri relashon sea ken sea ta riba e blacklist ei. Paso historia mes lo kondená den den nos historia tur hendenan ka tuma e desishon robes akinan den historia di Venezuela pero tambe den nos historia paso nos mester ta na bida pa skibié. Ok, awor Hopi bon, bo Tico. kan pregunta. Ja, hopi bon. Bo E kon pregunta, e mientras pregunta. tanto kiko ta e vishon di i i e enfoke di Emily Francisca pasobra minister a minister Steven Martina a gaba masha ku awor si e konan ta bai kana kio nos bai mira den nos marsha anto pa dame rato tin un kolega mas Oswaldo Dulzai ta skuta te ayera e di komi ke ta bai pasa puntra Emily pa mi ke ta pasa no solamente na Punda sino na e marsha na otra banda kaminda ke bai traha apartamentonan di e públiko di e hende habitantenan ta bisa niun apartamento abri e marsha di nobo. Ok, bon. Laga nos kuminsá na um, Shaka Prileskada. Mi tin echo, bo ta tende mi bon? Ok. Tico, Ashley. Hallo. No pone boso den pantalla wak, dal bai. Ok, bon. Um, ban papia promé di Shaka Prileskade. Shaka Prileskade, manera bosan a komentá ampliamente e resultado ta di algu ku, laga nos bisa, geopolítikamente a tuma lugá. Um, di parti di nos di Fundashon Marshe ta Nos tambe ke mira gewoon e barco venezolano bin bek, manera bo a bisa e no ta un drijvende markt, ta gewoon nan ta para itras, pero e paramento itras ta hopi funcional, pasobra e ideanan bo ta warda e fruta ku e berdura tambe. Ke men ora ku nos reemplasa e e bendedó venezolano ei ku e yu di Kòrsou ku tin ku bin tur dia bin pone su fruta i berdura bai kuné e tarea pa e hende ei ta hopi grandi. Nos tòg ke mira e Sha Capriles Gada ei aktivo, sea ku Venezuela òf sin Venezuela, ke nos ta hasiendo hopi esfuerso pa haña hende ku ta bini bin bende fruta, berdura, testa artesania, bokadushi, tur kos riba e Sha Capriles Gada. Lokual nos ta trahando duru riba dje tambe ta pa nos haña un par di barku para pa kompletá e e bista kompleto, pasobra sin e barkunan ei e almasenahe di e produktonan ta hopi hopi kompliká. Mi no sa kon lihé nos por logra algu, por esei Maduro ta bai nos dilanti laga su barkunan bini serka nos, anto e ora ei e esfuersonan akinanan por minimalisá pasobra e ta restorá su mes outomátikamente. En todo kaso un solushon mester bini pa e Shaka Pilestada ei tei pa bende kos na preisnan razonabel pa nos hendenan, sea ku ta venezolano òf yu Kòrsou òf ta kon nos tin ku bai hasi. Nos tin ku solushoná esei. Di dos, en bèrdat nos tin marsha otra banda. Marsha otra banda ta basta tempu kaba no ta funshonando mas komo marsha. Anto nos tabata tin un persona ku a ofresé pa invertí pa restrukturá òf no, rekonstruí e marshe, pero ta tin diferente kos ku a pasa, el a hala atras, anto nos ta sigui buska. Tin un grupo di hende ku ta interesá pa nan improvisoriamente kon ku nan por nan sòru pa e marshe drai bèk. Ami komo direktor interino na Fundashon Marshe. no tin niun problema ku komo ta bisa sostené nan pa realisá e lokual nan ke aki. Pa kasualidat ayer nos tabata tin un kòmbersashon hopi interesante ku e grupo. E grupo ta un grupo hopi grandi, e ta bastante variá, diferente sorto di produkto, nan energia ta sublime. Si nan por realisá e marshe huntu pasobra kòrda bon, hopi bia kos ta wanta riba sèn. Anto nan ta bisa no necesariamente e mester wanta, nan tin cierto contactonan, fondo, etcetera, etcetera. Nos por sostene cu locual nos tin, nos por yuda pa e marcha ei bini. M'a bisa nan un proyecto di december. Ban wak si e ta logra. Mi ta desea mi mes hopi exito pasobra mi tin hopi gana pa e logra. No tantu paso mi ta bai januari, pero mi ta kere ku si hendenan aki por logra mustra ku nan tin e energia nesesario, si nan tin e vishon nesesario, si nan tin e perseveransha nesesario pa laga e kos aki realisá na un manera agradabel i, komo ta bisa, benefisioso pa komunidat, ta Ta importante pa nan mustr'é, pasobra kiko ku tin ku pasa mañan ku ta bai bini e konstrukshon ku ta den plan di binnenstad di gobièrnu ku tin ku bin un marshe i bounan ku e kasnan ariba, manera bo nos kolega kaba bisa awor ei, nan ta promé yamá pa ta esunnan ku ta e negoshantenan pa e marshe. Pasobra e nan ta un grupo di yu Kòrsou ke men E grupo a impresioná mi ku nan interes, ku nan motivashon, ku tur lokual nan ta hasi. Nos ta sostené nan, laga nos ban wak kiko esei ta bira. Si nos por logra un pida marshe na otra banda promé ku aña kaba, ami lo ta sumamente orguyoso di nos hendenan. Ok, mi tin un pregunta mas pa bo. E pregunta ta, abo a tuma kontakto ku hendenan di Ex-CEOs ku ta manehá e edifisio bieu di hospital enanan ku ta bai bini ku henter manera na Europa, na Hulanda, henter un revitalisashon di e struktura históriko di mas ku shen añanan den diferente kompartimentunan ku ta hasiel e multifunshonal. Tin e parti di kultura, e tin e parti sosial, e tin parti di misa di iglesia, e tin e parti di bür di kambernan, e tin parti e diferente partinan. Nos a tuma kontakto ku nan pa un bista kiko e plan ei ta pasobra nan ta trahando ku un grupo hulandes, e grupo hulandes ki ta konosí na Hulanda den restaurashon di edifisionan asina multifunshonal manera misanan, kloosternan, kese. Bon, mi no kontesta no. Despues di programa mi ta tuma datos ku bo tin pa nos pa mi hasi el esei, pasobra mi ta kere ta hopi interesante. Ayer tardi den e kombersashon ku e grupo aki ta ta mi ta kalkulá mas o menos un binti persona, esei tabata nan preokupashon. Nan ta bisa, nos ke mira e lokual bieu ku ta tin. Anto mi kontesta na nan ta, Den mi kalidat komo direktor di interino di Fundashon Marshe, mi tin maneho di e kos. No ta na ami pa disidí kiko ta pasa, anto gobièrnu a traha su plan. Pero lokual si mi ta stimulá tur hende na dje den dje ta tur hende ku tin punto di bistanan, konvikshonnan, vishonnan pa mantené, stimulá Pucha, locual ta importante como patrimonio nacional, herencia cultural, tur e cosnan ey nan tin cu sigui bay dilanti, sigui pusha bay dilanti pasobra e ta un diferencia si cu si nos restora of laga nos bisa reconstrui, pasobra por restora mas henter, reconstrui locual ta ta tin for di e vision di tin e bista bieu cu nos Tabata tin den otra banda ku mi mes a pasa un parti hopi grandi di mi mes di otra banda, Groothoornstraat, ku tabata ta un un área bo ta sinti kultura, meskos ku ora bo bai Cuba bo kaba den Habana Vieja, bo ta sinti den nos punda ku nos otra banda tambe nos ta sintié. Keme e ta importante pa nan sigui hasi lokual nan tin ku hasi, ami ta lokual mi por stimulá pa lokual nan por hasi riba marcha awor aki. Si, Ashley. Kibé, na mi komprendé, na mi komprendé, loke bo ta bisa ta ku gobièrnu a krea un maneho, anto abo ta simplemente ehekutá e maneho di gobièrnu, keni bo no kon kon ki unda bo imputá, kiko bo imputá den e kos? Bo bo ta hasi e kos manera na bo na bo idea òf nan ta duna bo un tarea pa bo bai kumpli kuné? Lokual mi tin ta un raamwerk. No? Dus tin un maneho skibi binnenstad di Punda, anto nan hasi un konferensha masha grandi ku tur partner a partisipá den dje, anto e resultado di esei nan a kompilá den un, laga nos bisa, un plan pa binnenstad, pa Otrabanda i Punda. Anto e pida di marshe ta un stuk masha chikitu mes, boso por lese, mi por, mi ta sòru pa boso hañ'é, kiko ta e intenshon. E intenshon ta pa e marshe bini anto ku ku bista riba e desaroyo ku CMC ta bai trese pasobra e turismo di komo ta bisa health lo bai krese ku e vishon di CMC. Anto ku paden Binnenstad, den kaso ku e otra banda ta bin kaminda ku hendenan ku ta bini pa komo pashènt pa CMC haña kamindanan serka pa pa hospedá den sentro di siudat. Anto esei ta lokual ta pará den e maneho. Ami por No, pero duna mi ta papia di, mi ta papia di e plaza, e kors, no, no Punda, e kami, tur kos. Otra banda. Punda, Punda. Sí. So nos a papia di otro banda wey, pero bo ta na Ah. Punda, ta? No, nos a na Punda, nos a kaba ku otro banda. Bon, Sí, ami ta na Punda, ta? Sí, mi ta na Sí, Punda. Trabu tokante di hospital, pero ami ta puntra bo, gobierno tin un maneho, anto abo ta, abo ta sigui e maneho di e gobierno of abo tin un vision, anto abo ta ehecuta bo vision? Esei Mi mi ta mester, puntra. mi tin un vision di Laga nos bisa, stratégicamente tin un plachi traha, pero como Fundacion Marshe mi tin cu traha un uitvoeringsbeleid pa yega na caminda cu nos ke yega cu e marshe. E bawoc mi ta na pura. Otro banda ta da duidelijk si kico ta pasa? Sí, sí. Sí, sí. Aki nada na Punda Tambe, manera bo sa ripara ku no ta birando bashí tur dia, ke men gobièrnu den e pida ku nan a skibi, nan ta mira ku e marshenan por sirbi manera un sorto di katalisadó pa trèk hende bini punda bèk. Pero kon bo ta hasié, ki bo ta pone den dje, ki koló, ki kiko, kua sorto hende, no ta detayá. Esei ta algu ku nos tin ku traha un maneho riba dje i ehekutá. Ma ma Ok. contesta Sí, sigur, sigur, ba contesta. Ora ei, mi ta kere, um, ta bon ora ei pa, pa nos por haña um, mas participacion di otronan. Suma tin varios otronan ku tambe tin ideanan, tin um, visionnan. Anto lo ta bon si um, mi ta recomenda tur bia, um, yama e celebernan na mesa, Sinta ku nan, anto wak e plan den un totalidat. Pasobra tin, por ta tin un hende ku por ta ta kushinadó, kòki e ta, pero e tin un idea. Por ta e otro ta un pegadó di blòki, pero e tin un idea. Anto si nan tur bo tin un idea global komo seleber, komo gran na haltu, esun na riba, bo por mira henter un vishon, anto bo por saka e mihó, e mihó resultado di un produkto. Sí. Wala mi haci e pregunta mas directo. E rondo di consulta a pasa caba, toch? Sí. E ta un rondo. E rondo di consulta a pasa caba. E rapport a wordo entrega 13 di november di 2019. Ok, pregunta. A tene cuenta cu esaki, so mi tin mi potret ansi, mi ta. Ay. Mi ta ando, so unda si ta? Net tras di Democraat, toch? Net tras di plaza caminda bo ta bende carni, ta e parti cu Democraat. Edificio di Democraat. Si, sede di Democraat. One? Ex sede di Democraat. Si, Si. Significa cu e operadornan di e area kinanan ta den e grupo cu ta agilisando pa trece benta di productonan bek den e area of esaki ta keda den dje? No, nos por tin hopi organisacion den otra banda. Otra banda ta un di e loganan si cu mi mas mihor organisa den Corsou. Caminda cu nan ta, des tur e cosnan cu nan tin bista riba nan. Awor aki mi a wòrdu informá ku e edifisio di eks sede di Demokrat ta asina leu ku e doyonan ta kla pa bende, anto rei di mes bo ta solushoná e problema aki pasobra ku regularidat e organisashonnan di Otrabanda ta limpia e mini landfill aki den riba e punto aki. Pero si e loga wòrdu drechá òf sorry bendé i wòrdu funsho bira funshonal bo ta e problema ei a solushoná. Ok. E ta parti di ta pronto. Wel, mi ta kere yama bo danki pa nos hasi e rekorido di ken ta Emily Francisca, su rekorido di parti Bo di. sa un un remarke so. Bisa mi. Bo sa di mi nòmber skibí aki Mi ta skibí e robes. Wak. Si kada bia mi ta skibí e robes. Bo ta skibí e bon papia robes. Si, Emily. Si, ta Emily e ta, no? Ta Emily. Semper ta Emily. Nunca tabata Emily, no. Nunca. Tabata Emily nunca. Pero mi tin mas Mi kere promé ku bo bai, mi tin un, mi tin ku reakshoná riba un remarke di Holly. Um, Bo a bisa ku ta bon pa yama hendenan huntu. Awor, na e momento ki, danki, na e momento aki, kaminda mi ta sintá, mi hendenan ta mi personal, anto ku mi, laga nos bisa, sosionan, komersiantenan den marshe. Anto, lokual en todo kaso mi ta purba hasi mas tantu posibel ta ku nan Purba wak kon ku nan nos por determiná, teniendo kuenta ku nan i nan posibilidat pa desaroyo, kon nos por hasi lo mayor for di lokual tin. Pasobra seis luna ta hopi kòrtiku, Ash. No, e ta kòrtiku, si. Hopi kòrtiku, anto dies di yanüari ya el a pasa kaba. Si. Mi ta kontentu ku lokual mi por a hasi te awor aki. Anto mi ta spera ku un hende bon por sigui paso e esfuerso tin ku sigui si, un por para òf mester sigui kana. A no ser ku Sí, nin kabu den sowieso. koho. Ablief? A no ser ku nin kabu den koho, anto bo ta e seis aña. Sei ta. A, a lo menos. Ei ta largu, Dulce. Sí. Sí. Pero Emily, di berdad ke gradicibo inmensamente pa e tempo ku ba tuma pa por informarnos y entretenernos. Semper ku bo carisma y semper ku bo bon intencionnan. Pa e añanan ku mi conoce bo, bo tabata, bo ta ex alumna di mi na Academia di Arte. Ke men di ban wak ta hopi aña nos ta bai atras. Mi ke gradisí bo inmensamente pa tur esfuersonan ku bo hasi i mi ta spera ku den e seis lunanan aki bo marka un stèmpel ku manera Tico ta bisa ei, nan hinka bo den e koho pa bo keda seis aña. Maske kon largu e ta, seis aña ta un tempu ku bo por hasi algu hopi importante i interesante. Bo por marka un Puntra mi stèmpel ku mas mi ke bai den koho. No brua. Puntra mi si mi ke ta den koho o koho. Mi sa. Abo último palabra na po. Último palabra. Shonan, danki, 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 danki. Semper contando cu bosnan, como ta bisa, nos amistad pa logra tur locual cu ami tin cu haci pa Corsou. Anto pa mi mes natural tambe. Mi ta spera nos por sigui papia, tin hopi kos mas pa nos detayá riba dje. Lo mi ke papia apart riba kultura, mi ke mi por skucha e Tico konta mi historia. Pasobra esei ta ami su punto swak. Mi no, mi ta kòrda tur kos, pero mi no ta kòrda e tempu, mi no ta kòrda fecha, pero mi skucha, mi ta sinti mi asina dushi di ta yu Kòrsou. Hesus mi stima e pais aki, anto hopi, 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 hopi balor e tin. Anto si bosan sigui, ami sigui, ya kaba nos ta hasiendo masha hopi mes pa Kòrsou. Ke men dal baishonan. Ami no ta stop nunka. Ni un hende no por stroba mi di tra pa mi Kòrsou. Ke men nan hasi kiko nan ke. Sí. Ahora nos concluí ku un punto masha klave mes. So nos mira un par di komentario ku ta libertad dje suena. Nos ora nos bai profundo, no? Nos ta cuestiona, te cuestiona nos mes. Anto si bo no ta gusta e programa aki no ta e programa pa bo, pasobra E no ta pa bo. E hecho cu un cos ta robes, no? Mescos cu e gana ta keda gana te den por chon a rey. Ora un cos ta robes ta bon pa nos identifique of pa nos kibra cabes riba dje pa nos no ripiti e mesun erornan cu nos a comete den pasado. Sigur. Esey ta e punto clave. Den e programa Ban Mas Profundo. Nos a hasi preguntanan fofel tin bia, pero e hende ta haña chèns di splika. Òf e ta bisa, Ey, mi no ta willing pa kòmbersá riba esei. Loke sí, nos no ta invitá tur hende den forma demokrátiko pa bia kinan. Nos ta invitá hendenan ku por duna un aporte pa partisipá na nos grupo kaminda den un forma edukashonal nos ta fortalesé otro di manera ku kada dia nos ta mas hábil pa no wak dikon un kos no ta tuma lugá, sino kon nos sí ta pone tuma lugá. Pasobra mi fórmula ta outsmart esnan ku ta bisa no por. Anto e formula ta e formula ta hasié. Hasié brongosana ku por. Proba e kulturista, proba e historiadó ku ta ora nan pag'é ta traha kos. Ku e amor di Kòrsou tin di pone nos manera John F. Kennedy di kiko ami ta willing pa bringa p'e pa mi pais i nos kada un tin áreanan pa hasi esei. Ku esaki nos ta terminá e programa. Ta manda bo danki un bia mas. Abo riba Facebook pa sigui nos. Nan a pidi nos pa terminá ku e kantika aki. Kantika ku mi a graba Setright ora e ta ta prepará pa e kantika final. Anto e copyright di esaki ta di mi, e kantika ta di Setright ku su amigonan kantando Pa Kòrsou a tuma yendo bèk riba puntonan klave di nos historia. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea, na Karibe su bentaha. Isla Puerto, bahia di historia, konsuelo di porta o playa di alegria. Rosea pa biahero, for di leu o fo'i laman, refugio i solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion di esencia y deseo, di continente pa tera, trampolin trapieza, caminda bida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahia di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu a foi lamá, refugio pa solitud, puro y eterno, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, caminda vida laga, tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar, ku bo patria emana y compone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais. Pais, nos pais, un.